Aleluya. Gloria, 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 gloria na Dios, mi rumannan. Moro, bon dia. Den e dia djawe. Un dia ta bendishoná. 18 di sèptèmber. Djarason. Djarason 18 di sèptèmber 2024. Gloria na Dios. Ki tremendo ta. Ku Dios a duna nos e dia ki awe, e diesocho sèptèmber ki bendishoná. Oh, Tata danki Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya, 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 Señor, oh Dios, aleluya. Aleluya, Señor, Tata, aleluya. Aleluya, oh nos Dios. Aleluya, Tata, aleluya. Gloria na bo nomber, mi Señor. Tata Santu, danki, oh Dios. Danki, Tata, p'e dia djawe, Señor, oh Dios. Danki, Señor, ku nos por a bini dilanti bo, Señor, den mente aki, Señor, oh Dios. Danki ku nos por a bini den mente aki, Señor, oh Dios, ku nos a lanta for di soño. Danki, Señor, oh Dios, pa nos a drenta dia aki ku bo. Diesocho di sèptèmber, Tata, glorioso nos a drent'é. Bendishoná, oh Dios, Dios di gloria. Dios Todopoderoso, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. E Dios ku a kria shelu di tera, Tata, danki, Señor. Danki p'e dia djawe, mi Dios. Danki pa bo angelnan ku a protehá nos kas unda ku nos ta den nos den nos anochi. Oh, den nos soño, Señor, oh Dios, danki bo tabata huntu ku nos, Señor, oh Dios. Pa nos por a drenta e dia aki, dia diesocho sèptèmber ki bendishoná, Señor. Drenta bo porta, drenta bo palasio, Señor, oh Dios. Ku orashon, oh Dios, i papia ku bo, Señor Tata, kiko bo ke, i pa nos ta disponibel, Dios. Pa bo, pa, pa bo kumpli den nos bida. Pa bo trabou si hasi den nos bida, Señor, oh Dios, pa tur lokual nan ku tin ku sosodé, Señor, oh Dios. Sosodé, Señor. Humildemente den mente ki nos ta bin dilanti bo, Señor. Danki, oh Dios, p'e dia djawe. Danki pa bo gloria, Señor. Danki pa bo pas. Danki pa tur kos di bo, Señor. Danki pa bo palabra, Señor, oh Dios. Danki pa bo palabra ku ta duna nos forsa, Señor, oh Dios. I pa bo palabra ku a purifiká nos limpi limpi di tur kos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e bendishonnan tur ku lo bo tin pa nos awe, Señor, i kos grandinan ku ta sosodé, Señor. Danki, oh Dios, pa e kaminda aki, Señor, oh Dios, un kaminda ku no ta fásil, pero nos ta perseverá den dje, Señor, pa yega kaminda bo ke pa nos ta. Pa nos ta kuriendo e bon kareda, oh Dios, Tata Santu, glorioso. Danki, oh Señor, pa e mente aki, Tata, ku nos ta trese Zenaida, Zenaida Wins, Zenaida dilanti bo trono, Señor. Oh Dios, danki pa den mainta ki pa Zenaida su bida, Señor. Danki el a lanta mainta diesocho di sèptèmber ki, oh Dios. El a lanta, Señor, oh Dios, ku bo boluntat ta ser kumplí den su bida, Señor. E afsprak ku e tin ku abo tur mainta, Señor, ke ta kumpliendo kuné, Señor. Bendishoná, Señor. Tata, pa nos enkurashá tur e otronan tambe, Señor, ku no tene fásil, Señor, pero pa nan tambe por lanta huntu ku nos mainta, Señor Dios, i buska Bo kara ku ta prinsipal tur dia, Señor, o Dios. Ku lo bira parti prioridat di nos bida, Señor, o Dios, i tur mainta nos ta den Bo presensia, Señor. Danki, o Dios, pa Zenaida, Señor, o Dios, den e dia djawe, Señor. O, danki pa tur lokualnan ku Bo tin p'e awe, Señor. Danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu a tuma posishon den su bida kaba, Señor, o Dios. Ku lokual di boso ta kontinuá den su bida, Señor, o Dios. Danki pa Zenaida, Señor, o Dios, su kas, su yunan, su nietunan, su ser kerinan, tur lokualnan ku ta rònt di dje, Señor, i tur kaminda ke bai, Señor, i tur lokualnan ke ta hasi, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo a siña, Señor, ke pekanda riba un kaminda di perfekshon, Señor, Ke por yega kaminda bo ke pa yega, Señor, o Dios. Danki pa e pas ku ta reina riba su bida awe ku ta diesocho sèptèmber, Señor, o Dios. E pas, bo gloria, o Dios, bo grasia, Señor, o Dios, riba dje. Oh Dios, ke ta tremendo, Señor. Danki pa transformashon di abo riba su bida, Señor, oh Dios. Danki pa el a kis pa abo, Señor, oh Dios. Pasobra e sa ku hende no por yud'é ku nada. Nada, nada di hende, nada di mundu por yud'é ku nada. Awor ku el a kis pa bo, Señor, e ta kuminsá eksperensiá kosnan bon so, kosnan djariba, Señor, kosnan supernatural, invisibelnan ku ta kuminsá bira visibel den su bida, Señor, oh Dios. Tata Santu, danki, oh Dios, ku Zenaida ta humiliá na bo, Señor. E ta humiliá na bo, Señor, pasobra e ta laga bo palabra tuma poseshon den su bida, Señor. Danki pa dia djawe, Señor, oh Dios, ku e lo bai un dia bendishoná. E lo bai un dia, Señor, oh Dios, ku bo palabra i bo Spiritu Santu lo gui'é, Señor. Tur kaminda ku e yega, Señor, ta bo Spiritu Santu yega promé i hasi su trabou p'e, Señor, oh Dios, pa hasi su kaminda fásil, Señor. Portanan será, Señor, oh Dios, lo habri, esun ku tin ku sera lo ser será, Señor, pasobra ta abo ta atendé tur su kosnan p'e, Señor. Gloria na bo nòmber, Señor, pasobra Zenaida ta un señal, Zenaida ta bendishoná, Señor. Zenaida ta bendishoná, Pastor, pasobra e frutanan tur di su barika, Señor, ta bendishoná, Señor. Tur lokual ku a bin di Zenaida, Señor, oh Dios, ku durante dje, Señor, lo risibí frutanan ku ta skibí den Galatonan 5:22 ku lo kuminsá desaroyá den nan bida. Danki, oh Dios, na su trabou, Señor. Nan lo mira transformashon a kuminsá. Nan lo mira kos nobo den su bida, Señor, ku e lo ta un voorbeeld pa hopi otro, Señor, oh Dios. I danki, Señor, oh Dios, kaminda e no tin forsa, Señor, abo ta dun'é forsa pa e por guia, Señor, oh Dios, ku e por tende, Señor, oh Dios, ku e ta un voorbeeld pa hopi. Oh, Zenaida lo bo tin un diesocho di sèptèmber bendishoná. Gloria na Dios. Ta na e momento ki nos trese Idelma, Idelma de la Noy tambe dilanti bo trono di grasia, oh Dios, bo trono kompleto, Señor. Danki pa e bida di Idelma den e dia djawe, den e diesocho di sèptèmber aki, Señor, oh Dios. Danki pa Idelma, Señor, tambe ku a kis pa bo, Señor, oh Dios. Idelma a kis pa bo pasobra e sa, Señor, oh Dios, serka bo, Señor, ta tur kos tin, Señor. Serka bo ta bo trono kompleto tin, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa den mainta aki, Señor, oh Dios. Ke tambe yama bo danki, Señor, oh Dios, ke por ta bin den bo presensia huntu ku nos i risibí lokualnan ku bo tin p'e, Señor. I risibí bo gloria i sabiduria i mas konosementu di bo palabra di bo ku di bo kosnan, Señor. Danki, oh Dios, ku e tambe a aseptá ku ta bo Spiritu Santu lo gui'é awe, Señor, i e sa, Señor, ku fe ei mal lo kuminsá e dia den bo presensia, su dia lo ta bendishoná meskos ku Zenaida. Gloria na Dios, Señor, i Delma, Señor, oh Dios, danki p'e pas di abo ku lo reina riba e bida di Enelba. E pas i bo grasia riba su bida, riba su kas, riba tur lokual ka su ser kerinan, Señor, oh Dios, lo risibí kosnan nobo, Señor, nobo di abo, Dios. Danki, Señor, oh Dios, ku Idel, i Delma tambe awe, Señor, oh Dios, lo bo Spiritu Santu lo bai su dilanti i kumpli ku tur lokual ku e tin ku hasi, Señor. Tata, laga e sa, Señor, ku ta abo, Señor, a sera e portanan ku tin ku ser sera i habri esunnan ku tin ku ser abrí. Tata, danki, oh Dios, pa kada un lenga, kada, kada un palabra, kada un kos ku a bin den direkshon di Idelma, Señor. Tata, abo lo kondená nan, Señor, oh Dios. Pasobra Idelma a lanta den bo presensia, pasobra e sa ku tabata tuma tur karga di dje, Señor. E karganan manera bo ta bisa, Señor, bini bosan tur ku ta kansá dilanti mi, ami lo, ami lo hasi bosan liber. Danki ku Idelma kompordé tsei, el a lanta mi den bo presensia i e bo tuma tur su karganan pa su dia ta bai fásil, anto bendishoná. Gloria na Dios, Tata den mainta aki, Señor, o Dios, ku Idelma yega su trabou, Señor, o Dios, nan lo mira kosnan nobo so den dje. Unda ku su ser kerínan yega tambe, Señor, o Dios, ta algu nobo ta sosodé, Señor. Gloria na Dios, Señor, ku ta abo di Dios ku ta transformá. Danki pa transformashon den bida Idelma, pa kosnan nobo ku ta pasa den bida Idelma tambe. Bendishoná Idelma lo ta awe den e diesocho di sèptèmber aki. Idelma lo bo tin un dia bendishoná i Dios lo tin kosnan nobo pa bo. Gloria na Dios. Oh, Tata Santu, nos ta trese Anshe. Angelin dilanti bo trono di gracia, Señor. Danki, oh Dios, pa nos ruman stima Ansha, nos bisiña, nos mama, nos ruman, tur kos di nos. Ansha, gloria na Dios, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, den mainta aki, Señor. Ku Ansha tambe a traha su afsprak ku bo tur dia p'e tambe lanta, Señor, oh Dios, pasobra e sa ku ora e lanta den bo presensia, Señor, oh Dios, ta kosnan bon su ta pasa henter dia. Ora kuminsá su dia, promé kos ke hasi di bai bin den bo presensia i tende bo palabra, tende bo. bo adorashon kos ta kos grandi sa sosodé den su bida, Señor. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa lokual ku Ansha a disidí kis pa abo wes, Señor. El a risibí e pas di abo riba su bida, den su kas, riba su yunan, su ser kerínan. O Tata, danki, o Dios, ku ta abo di Dios poderoso, Señor, o Dios, ku abo kuminsá transformá Ansha, Señor, o Dios, i deseonan di su kurason lo ser kumplí. Tata, lo bo kristalisá tur lokual ku Ansha ta deseá, Señor, o Dios, kosnan direkshon di perfekshon ku ta di abo, Señor, o Dios. Nada, nada di e mes. Nada nada di su mes boluntat, mas Tata lo le tin le tin un dia awe glorioso, le tin un dia ke ta perseverá pa yega mas serka di bo, le tin un dia, Señor, le lanta sin doló, sin sin niun mal, sin nada di sufrimentu di nada, pasobra e sanger ka ser derramá di ser di Kalvario a bin den su kas, i bo Spiritu Santu lo tuma tur kos den su man, pasobra Tata bo a bisa, Bini bosan tur kargá Ku tur kos ser ku mi awe ansh ta bin dilanti bo, Señor, ku tur su kosnan, i e ke laga nan na bo, anke e no por, pero e orashon asi, hustumen, hus, e orashon hustu asi dilanti bo, Señor, lo ser kontestá na e momento ku, Señor, nos ta deklará sanashon den bida di, den bida di ansh den su kas, i nada, nada ku no ta di bo no por pertele, no por prevalesé den kas di ansh awe den e nòmber di Dios, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Gloria na Dios Tata Santu, Ansh lo bo ta un dia bendishoná i e pas di Dios lo reina riba bo bida, riba bo yunan, riba tur kos di bo. Unda ku bo yega si o kos nobo lo kuminsá bini den bo bida, Ansh. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe, awe, Ansh, den nòmber di Yeshua. O Dios, nos ta trese Kurtley Sofia dilanti bo trono di grasia, Señor, awe den e hende aki. Tata, danki pa bida di Kurtley. Danki, o Dios, pa kert Sofia, Señor, a lanta di mainta ki, Señor es Dios, e sa ku ora e bini den bo presensia ta kos nobo lo pasa riba e dia di djawe. E sa ku ora e bini den bo presensia prome kos ku hasi riba e dia di djawe, le tin un dia bendishoná, le tin un dia ku kosnan nobo lo bini den su bida, le tin un dia ku lo eksperensiá kosnan di bo so, Señor. Danki, o Dios, pa e pas di bo ku a reina riba e Kurtley Sofia den e mainta aki. Ke lo risibi kosnan di bo so. Danki pa e pas di bo ka reina, e grasia di bo Señor riba dje, den su kas, riba su ser kerinan, Señor. Tur kos ke el a hasi, Señor, o Dios, lo ta ta bo boluntat, Señor, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Nos yama bo danki pa Curtlin Sofia, o Dios, ke lo kana den bo kaminda we. Tata, el tin un komunion íntimo ku bo henter dia awe, pasobra Dios, el a kuminsá den bo presensia, anto bo palabra no ta bai bin bashí. Abo ta e Alfa i Omega. Ke men di e dia ku Curtis Sofia kuminsá awe le risibí kosnan nobo, le eksperensiá kosnan nobo di bo, Señor, o Dios. Nos yama bo danki, o Dios, pa e bendishonnan ku bo, e bendishonnan i e kos nobonan ku lo ku bo lo bo tin pa Curtly awe, i Curt tambe lo tin un diesocho sèptèmber bendishoná. Mi ruman, lo bo lo bo ta bendishoná i kosnan nobo lo bin sosodé den bo kas, riba bo ser kerí. Tur bo hendenan, Señor, ku ta rònt di bo, Curtly, pasobra lokualnan ku Dios tin pa bo, E ta kontento ku bo bini na bo presensia mamita ki huntu ku nos i nos ta un grupo formá i kosnan tremendo lo pasa den bo bida ruman. Tata Santo nos yama bo danki pa na momento ku sali Melvin dilanti bo trono Señor. Danki pa bida di Melvin Señor. Danki o Dios ku Melvin tambe ta obedese su mes Señor o Dios di bini dilanti bo trono Señor pa risibi kosnan nobo di bo. Danki pa e obedensia den su bida Señor o Dios riba su bida riba su kas riba su ser kerinan Señor. Danki pa e pas ku diabel ku ta reina riba su bida, Señor, o Dios, pasobra Bo ta un Dios todopoderoso, Bo ta un Dios Alfa i Omega, Bo ta un Dios, Tata, ku a a kuminsá algu, ku kuminsá algu ku ta laga e keda na mitar. Nos yama Bo danki, o Dios, pa lokual ku Melvin a risibí pa Bo den e periodonan aki, anto e ta perseverá den fe, pasobra e ke mas. Danki, o Dios, pa e sperensa di Bo ku Melvin ta eksperensiá. Danki pa sabiduria i konosementu den bida di Melvin. Danki pa e pas di abo ku a reina riba dje, riba den su kas, i bo grasia den su kas i riba su ser kerido, Señor. Ke ta un bendishon na su trabou, ke ta un bendishon unda ke yega nan lo mira frutanan di bo. Galatanan 5:22 reina for di su bida. Gloria na Dios, Melvin dor, Melvin lo bo ta bendishoná. Melvin, gloria na Dios pa e trabou di Dios di bo den bo bida, Señor. Señor lo bendishoná bo, lo bo tin un diesocho sèptèmber bendishoná. Tata, danki Señor, oh Dios, pa den momento ki nos a trece Pastor Hensel Doran dilanti bo trono. Pastor, oh, danki, oh Dios, pa e ruman ki. Pastor Hensley, Danki, o Dios, Tata, danki pa su ministerio. Danki pa su ministerio, su bida, Señor, o Dios. Danki el a lanta mi hende aki, diesocho di december, sano y salvo, Señor, o Dios, y den bo presencia pa ricibi cosnan nobo di bo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su ministerio, su bida. Danki pa e pas di abo ku a reina riba su bida den e mainta aki, diesocho di september aki, den su cas. Señor, riba su ser kerinan, Señor, o Dios, den tur kos ku ta basi, kaminda ke yega na su trabou, unda ke yega, Señor, o Dios, bo grasia lo manifestá, Señor. Nan lo mira algu nobo kuminsá sosodé den su bida, Señor. Danki pa e kaminda ke ta kana, Señor, o Dios, ku e palabra di bo el a aseptá, el a hasi su mes disponibel pa e palabra di bo bira bibu den su bida. O, gloria na Dios! Gloria na Dios pa e bida di e pastor Hensley Duran, o Dios, pa kaminda pa e ministerio di dje, pa e pa el hasi su mes disponibel pa bo ministrá dor di dje na su na bo pueblo na na bo pueblo, Señor. Danki, o Dios, pa tur tur lokualnan ku a sosodé kaba rònt di dje. Danki, o Dios, pa tur lokualnan di abo, Señor, ku a sosodé den su bida. Danki, o Dios, pa e grasia di bo ku a reina riba dje. Danki, o Dios, pa e kaminda ku e ta kana ta kaminda pa yega mas serka di bo. Danki, o Dios, pa e ta el a komprondé di ser guiá dor di bo Spiritu Santu. O Dios, awe, Señor, lo tin un komunion íntimo ku bo. Awe, Señor, o Dios, e komunion ku lo tin ku bo, Señor, o Dios, lo bo revelá bo mes na hènsel durant, Señor, o Dios, e profundidat di bo, bo sekretonan, Señor, di bo revelashon, di bo palabra, Señor, o Dios. Revelá nan na hènsel, Señor, o Dios. Laga haña mas konosementu i sabiduria, Señor. Pa unda ke yega, Señor, nan ta mira bo gloria. Pa unda ke yega, Señor, o Dios, bo angelnan, kerubin, Ta protehá e gloria di bo ku ta riba Hensley. Den e nòmber di Yeshua HaMashiach, Señor, o Dios, nos ta lanta den e momentu ki, o Dios, pa kada un doló, kada un, kada un ser kerí dje ku ta durmi riba kama, unda ke ta den verpleeghuis, den hospital, òf na kas durmi, kada un konosido dje, kada un ser kerí di dje, kada un doló ku nan tin, Señor, o Dios, nos ta deklará sanashon ku ta bini di ser di Kalvario, e sangre ku a ser deramá. E yaganan di Hesus ku a ser deramá pa den nos direkshon. Nos ta deklará sanashon den bida di Hensel Doran i su ser kerinan. Gloria, aleluya! Mi ruman, lo bo tin un dia bendishoná. Bo ministerio lo bai gloria pa gloria. Bo bida lo ta tremendo. Direkshon di perfekshon. Dios ke bisa bo awe laga tur kos den su man. Hopi kos ta bini pa bo kere tabatin ku hasi nan, pero ta Dios ta hasi nan pa bo. Pasobra Dios ke mira bo yega te kaminda bo kere ku bo por mas. Anto e laga bo sinti ku bo ta kansa, pero einan e ke mustra bo ku ta te ta Dios, pasobra te bo ta einan. Gloria na Dios. Bendishona bo ta awe Hensley. Gloria na Dios. Pastor, risibi bo bendishon, Pastor Hensley Duran. I un diesocho di sèptèmber bendishoná pa bo. Oh, gloria na Dios! Tata, na e momento ki, Señor, oh Dios, nos ta trese Pastor Alson Rijsenburg dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Gloria, aleluya! Gloria pa e pastor ki, oh Dios, Tata, pa obedensia. Es a humble man. Obedensia den e bida di Pastor Alsenburg, Alson Rijsenburg. Oh, danki pa obedensia, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, ke el a humiliá su mes chikí chikí bo dilanti, Señor, pasobra e sa ku bo hasi esei, bo trabou, bo trabou, bo pos, bo, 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 bo posishoná bo mes, Señor, den su bida, Señor. Danki, Señor, ke el a komprendé esei, Señor, oh Dios, i e sa e poder di orashon, e poder di e konfeshon di bo palabra na bo mes, Señor, oh Dios. E sa e, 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 e poder di abo tur kos, Señor. Tata, nos yama bo danki pa n'e momento aki, Señor, Hensley Dorance, Pastor Pastor Alson Rijsenburg hunto ku nos den mente ki nos ta bai drenta den e palacio. E plenchi di E palacio, pelenchi. Gloria na Dios. Pastor Alsenburg, Dios tin kos grandi pa bo, mi ruman. Tata Santo, danki pa e bida di Alsenburg den e diesocho september aki. Danki, oh Dios, pa e momento ki Señor Pastor Alsenburg hunto ku nos, Señor, oh Dios, den orashon dilanti bo trono, Señor, oh Dios. Pa, pa ke mas, mas i mas di bo, mas i mas konosementu, mas i mas sabiduria, mas i mas di bo gloria. Danki, o Señor, o Dios, pasobra nos kada un humilde dilanti bo, Señor, pa kos grandi nos ke, Señor. Nos sa, Señor, unidat, Señor, ta tremendo, Señor. Danki, o Dios, ku Pastor Ann Alsenburg, Señor, su ministerio. Danki pa e orashon di Talit. O, gloria na Dios. Danki, o Dios, pa e ministerio, Señor, e orashon di Talit, Señor, ku ta sosodiendo, Señor, o Dios, ku ta poderoso. Danki, o Dios, pa bo gloria ku a manifestá unda ku el a yega. Danki, o Dios, tur dia, Señor, tin un kos nobo den su bida. Tur dia bo ta mustra bo mes algu nobo den su bida. Danki, o Dios, pa e grasia riba su kas, riba su ser kerí, riba tur kos ku e hasi, Señor, e manifestashon. direkshon di bo Spiritu Santu, ku e sa ku ta nada di dje. Tata, danki, Señor, o Dios, di obedensia di dje, Señor, ku tur tur honor i gloria e sa ku ta na abo, Tata. Nada di dje. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den e bida di Alson Dijssenburg. Bo ta kumpliendo ku bo trabou perfekto, ku ta kumpliendo, Señor o Dios, formando e kurpa, ku ta kumpliendo e trabou ku e sa, e kos, e trabou ta individual, e trabou ta individual, anto pa bo gloria manifestá, e trabou ta e e e e e komunikashon íntimo, íntimo. Pa bo revelá bo mes, Señor, o Dios, profundidat di bo palabra, profundidat di e último tempu, e profesianan, e revelashonnan ku nos tur mester tin i komprondé den e último dianan, Señor, o Dios, pa bo trabou ser pa bo trabou grandi ser ministrá na e pueblo, sanashonnan grandi, kosnan grandi, siegunan tin ku mira, lamnan tin ku kana, eseinan bo ke pa sosodé den e último momento aki. E danki, Señor, o Dios, ku bo ta ministrá e kos grandinan aki dor di Pastor Alson S. Luxemburg, e trabou ke ta tremendo. Gloria na Dios, e dia dja un diesete un diesocho september o Alson Luxemburg lo bo tin un diesocho september bendishoná. Na e momento ki ku nos tur huntu ku nos Alson abo tambe abo tambe ku Hens Duran nos tur komo saserdotenan ku ta guiando e pueblo di Dios drentando den e den den e den e palasio di Señor. E palacio camina tin e trono, e trono di Dios, e trono, e trono cu su gloria ta manifiesta, e trono cu tin di salbacion, e trono di sanacion, e trono di sabiduria, e trono di conocimento, e trono di, e trono di, di prosperidad, e trono di su reino. Pasobra nos como sacerdote ta hala e pueblo, pasobra e reino, den e reino nos mester ta. Nan sa, mi rumannan, ku den e reino nos tur mester ta. Ahora bo por bati ta abri, ahora bo por grita. Kos ta sosodé. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, Pastor Alson Eisenberg, bo kas, bo ser kerinan, bo trabou ku bo ta hasi, bo ministerio, tur lokual ku bo ta hasi. Dios ta. Dios a prepará e porta kaba. Dios a habri e portanan kaba pa bo kana yega, pa bo kana yega den bo propósito. Pasobra bo ta kuriendo bon karera, Pastor Alson Eisenberg. Gloria na Dios! Bo ta un voorbeeld tremendo. Gloria na Dios! Gloria na Lord Hans Duran, bo ta un voorbeeld tremendo. Dios bendiciona bosan como sacerdote, bosan como pastor. Oh, den e dia djawe, e bendishon saserdotal riba bosan bida, ruman. Gloria na Dios. E bendishonnan di Deuteronomio 28 den bosan bida, rumannan. Gloria na Dios, aleluya. Tata Santu, danki, oh Dios. Danki pa Early Pauleta. Early Pauleta den e dia djawe, Señor, oh Dios. Dios ke bendishona bo ku un palabra tremendo. Awe Dios ke bisa bo, Early Pauleta, sigui bo perseverá den fe, sigui bo perseverá. Den mehinta ki huntu ku nos, pa bo haña e zelo di kuminsá resa tur mehinta, pa bo haña e zelo ki kumiria bo kunta di Dios, porque e sanger di Cristo tata den mehinta ki Señor o Dios, nos a trese early Pauleta dilanti bo trono, Dios. Danki Señor o Dios pa bo pa bo palabra tremendo den mehinta ki. Danki ku early Pauleta Señor tambe Señor o Dios a kuminsá huntu ku nos Señor o Dios, pasobra e sa Señor Ku den bo presensia tin kos bon so. Ora nos kuminsá huntu, ora kuminsá ku nos den mente ki, Señor o Dios, den bo palabra, Señor o Dios, den bo orashon ku òf ku bo adorashonnan, Señor o Dios, su dia lo ta bendishoná. Early Pauleta, tene duru, pasobra ora bo ta huntu, ora bo ta den e presensia di Dios, ora bo ta den e presensia di Dios, segun bo dia ta bai, gloria na Dios, algu grandi lo sosodé. Bo ta pará firme, basta bo bisa, Dios, bo ta huntu ku mi, anto kada un kos malu ku bin riba bo, Sanger di Cristo ta purificacion. Sanger di Cristo meina. Grita Spiritu di Dios, pasobra Dios Jesus ta huntu ku bo. Pasobra ein mal bo kuminsá bo dia den su presensia, asina dia ta bai. Dios ta e komienso i e final, Alfa i Omega. Nada, nada no por drenta entre abo ku Dios den dia djawe. Aleluya. Aleluya. Kon por laga Alison Rijsenburg duna mi e ora? Duna mi ora pastor ku bo ta ku bo ta ku bo ta sali riba kaya anto e ora ei mi ta intercede na Señor sam sam ku bo ta riba kaya segun bo ta traha riba kaya ke mi ora bo kuminsá riba kaya manda mi un app direct anto mi ta intercede na Señor segun bo ta funciona. Bo komprendé? Bo sa kaba kaminda dos òf tres ta, Señor ta manifestá. Un tin un ta mak niks uit unda nos ta, pero basta nos ta mesun ora huntu den trabou, anto den e mesun boluntat algu soy. Gloria na Dios! Mi ta ku bo, Señor, nèt dje dos ora bon ora. Gloria na Dios! Sí, Señor, Early Pauleta nos ruman. Early Pauleta, bo ta bendishoná awe. Awe Dios ke mustra bo algu nobo. E trabou di Dios no ta por nada. Algu nobo ta kuminsá den bo bida, ruman. Djis para huntu ku e grupo ki, intersedornan den meinta ki. Nos tur ta den mesun ora, mes huntu den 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 unidat. Ruman, algu tin ku sosodé. Un ta Fo'i ora nos ta den mesun ora huntu. Poderoso! Aleluya! Para pa risibí lokual ku tin pa bo ruman, ruman. Pasobra bo mesa ora bo ta ora bo kuminsá bo dia sigui den Señor, den ku den presensia di Dios, hopi kos ta bin riba bo. Anto bo tin e sabiduria kaba pasobra Dios ta yena bo, yena bo ku konosementu, bo ta mira malu ke leu, malu ta bin djaleu. Bo ta kita p'e òf e mester kita pa bo, pasobra ku bo no por kita p'e malu, bisa, Tata, yuda mi, mi ta swak den sierto kamindanan. Anto Dios yuda bo. Early Paulina, Early, Early, Early Pauleta, Dios bendiciona bo riba e dia djawe. Tata Santo, nos yama bo danki pa Early Pauleta, su kas, su yunan, su su ser kerinan kompleto, e mes, su trabou, tur kaminda ku tin ku bai, Tata, laga e risibi bo pas. Señor, awe den mente aki i, o Dios, i bo gracia. Tata, laga e carga bo gloria, Señor, pa un dia yega, Señor, o Dios, nan ta mira e Spiritu di Dios, nan ta mira Cristo i susten den dje. O Tata, pa nan por mira tambe, Señor, cu algo nobo ta sucediendo den e bida di Early Pauleta. Early Pauleta, awe lo bo tin un dia bendiciona, awe lo bo tin un dia carga cu cosnan grandi di Dios. Awe Dios ke mustra bo ta un, un, e sacrificio di abo cu bo ta haciendo tur mainta aki ta glorioso. Den e nomber di Yeshua Mashiach. Poder lo bo tin, mi ruman. Gloria na Dios pa bo obedensia di ta mainta huntu ku nos, pa bo e sakrifisio ku bo ta hasi den mente aki ku nos. Haleluya! Gloria na Dios. Oh, si, Señor, Tata Santu, mi ta yama bo danki, Señor. Danki, oh Dios, den e momento aki, Señor, oh Dios. Danki, oh Señor, oh Dios, nos ta yama bo pa bo poder, Señor. Pa e dia djawe nos mester di bo, Señor. Nos mester di bo. Nos mester di bo. Oh, Tata, nos trese den momento ki, Señor. Nos trese e momento ki, Señor. E, e momento ku Pastor Alsenburg ta bai riba kai, Señor. Oh, Tata, bendiciona ta e talitso ke ta kanda kuné, Señor. Bendiciona ta, Señor, oh Dios, el, el, el lokualnan ku ta sali feche, Señor. E poder di bo, Señor, unda ke para, Señor, awe, Señor, oh Dios, awe ta bo gloria ta manifestá. Unda ke para, Señor, kada un ku pasa su dilanti, Señor, ku mir'é so, Señor, oh Dios, tur rodilla lo dobla, tur lenga lo konfesá, Señor, ku bo poder grandi lo ta manifestando, Señor. Awe, awe lo kana bin sanashon, sanashon lo tuma lugá awe, Señor, oh Dios. E palabra di bo lo sali manera un kandela, so, oh Dios, fei fei boka di Alson, Señor, oh Alson, rei su pastor, Alson, Señor, oh Dios. Nos ta yama bo pa e poder di abo, Señor, e manifestashon awe ta manera e awe, Señor, Hesus, Hesus. Lo hasi kos grandi. No abo Alson. Pastor Alson awe Hesus, esun ku tin biba den bo lo mustra bo e poder di dje. Pasobra nos ta uni i e unidat, e unidat di Dios lo manifestá tremendo we, o Dios, riba kos, riba tapeit kòrá ku bo ta buti, o Tata Santu, danki o Dios pa tur purifikashon ku lo ku lo sosodé riba tapeit kòrá ei. Den e nòmber di Yeshua, Yeshua Mashiach, nos ta menshoná bo nòmber den e djedosor, o Dios, kaminda pastor Alson, bo saserdote, bo sirbidor ta bai para pa bo trabou grandi kontinuá. Danki pa tur esunnan kaba, Señor, o Dios, ku bo prepará, ku tin ku bin risibí sanashon den e presensia di bo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, i nos lo ta huntu pa sostené bo. Gloria na Dios. Danki, mi rumannan tur. Danki, mi rumannan. Pa den momento di Jesus ora nos sostené. Danki mi rumannan tur. Mi rumannan tur no lubida. Pastor Alson Rijsenburg ku ta huntu ku nos grupo Intercessor tin un trabou di hasi e ta ministra riba kaya. E ta para hasi orashon i talit e ta para hasi diferente pita pita kos e ta para prediká riba kaya. Tremendo. Bo trora ta riba riba online nos por mir'é. Pero e trabou ku muchu hòmber e e pastor aki ta hasi, sanashon a yigi sosodé, diferente kos a yigi sosodé. Awèl awe e ta bisa dje dosor e ta bai hasi trabou di Dios. Awel, rumannan, nos por ta unda ku nos ta, pero fuera nos ta un grupo di intersesor, laga nos kòrda ku Jedosor, nos ruman ku ta tuma parti dje kurpa, ta bai kontinuá ku un trabou dje Tata, Yeshua Mashiach. Amen. Laga nos ta Jedosor tur huntu, un ta hasi nada unda nos ta, pero yama Dios danki. Yama Dios danki, Jedosor, i yama Dios danki pa e boluntat di Dios, pa su boluntat ku ta kumpli. Dor di Pastor Allison pa pa e tata ministra na e pueblo. Danki pa e ministerio. Di chama Dios danki. Di mester topi kos mi rumannan. Nos tur Jedosor sostene nos ruman ku ta tuma parti di kurpa i yama Dios danki. Pa e trabou ku ta bai kontinuá. Anto asina ki kada un di nos ku tin un algu di Dios ta bai hasi, nos ta trese mente asina ki, anto komo intersesor, grupo, nos ta sostené otro den dje. Amen. Gloria na Dios. Su ruman ku ta un pastor, ta un saserdote mihó ku ami, yamá di Dios, anto ta p'esei nos tin ku sostenele pa e trabou ku ta bai hasi. Amen. No lubidá, Jesus ora nos tur. Ta yama Dios danki pa e trabou ku ta bai ku ta bai sosodé dor di e pastor Alson nos ruman. Amen. Gloria na Dios. Oh Tata danki Señor. Danki oh Dios pa bo trabou perfecto ku ta tuma lugar den nos kada un. Danki pa nos kada un Señor oh Dios ku ta risibi di bo tur mainta Señor. Danki pa nos kada un ku ta pasa den kosnan grandi Señor oh Dios pero nos ta keda para firme Señor. Danki oh Dios ku nos no ta nos mes ta abo Señor. Danki, o Dios, spiritunan tur di destrukshon ku ta bin riba nos kada un, Señor, den nomber di Hesus. E spiritu di Hesus ta para nos dilanti. Nada, nada ku ta destrukshon, ku ta kos malu, no por yega serka nos. Pasobra manera Salmo 91 ta papia, nos ta skondé bou di e halanan di Todopoderoso i nos tin e outoridat pa kanda riba skarpion ku kolebra ku tur kos. Gloria na Dios! Danki Señor. Oh Tata danki oh Dios primeinte aki Señor. Danki oh Dios. Gloria na bo nomber Señor oh Dios. Aleluya, gloria na Dios. Tata Santo bo ta bendiciona Señor. Tata nos mester di bo de mente aki Señor. Nos mester di bo Señor oh Dios. Nos mester di bo ku nos tur ku ta cumpli. Anke nos komo saserdote ta hasi trabou, e trabou no ke pa Dios, pero e trabou ku bo ta bai hasi, ku ta un trabou gewoon normal pa bo traha pa bo biba, tambe ta un trabou di Dios ta. Pasobra Dios ta bota abinan pa rònt di bo tambe konosé ken ta Hesus. No lubidá, no lubidá di e evangelio ku bo ta risibí mainta, e outoridat, tur e orashon ku ta rekonosí, ta pa bo tambe papia ku esunnan ku no konosé Kristu. Pasobra ora nan bisa bo, Je bent veranderd. Algo straño ta sucede cu bo, corda bisa nan, ta Jesus ta hacié, abo mes no. Amen. Gloria na Dios. Ey, tremendo. Aleluya. Espíritu di Dios ta riba nos mainta que awe, awe Dios tin un palabra tremendo. Awe nos ta bai den Isaías 6:1. E profecia cu di Jesus. Aleluya. E profecia di Jesus. E profecia tambe pa nos bida. Pakiko nos ser yamá? Aleluya! Gloria na Dios! Alson, e palabra keda net net pa bo. Gloria na Dios! Aleluya! Tata Santu, danki o Dios pa tur mi rumannan, Ansha, Zenaida, Earthly i Delma. O Tata, Hensley, Pastor Hensley Doran, Ansha, tur. O, awor nos ta trese nos ruman Dina dilanti di bo trono. Mama Dina, Dios bendiciona bo den mainta aki. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios, pa bida di Mama Dina. Danki, oh Dios, pa Mama Dina, Señor, oh Dios, ka bin den bo presencia. Danki, oh Dios, pa humildad ku e sa den bo presencia, kos nobo sa ta sucede. Danki, Señor, oh Dios, e ke mas di bo. Danki pa e hamber ku bo tene na bo palabra, Señor. Danki ku ta abo, Señor, no ta e mes. Danki pa manifestashon di bo Spiritu Santu. Danki pa kosnan nobo ku tin den su bida. Danki, o Dios, pa kosnan grandi ku ta sosodé, Señor. Danki, o Dios, ku ta nada di bo mes, tur kos ta abo, Señor. Bendishoná bo sa, Dios, e Tata Todopoderoso bo ta, Señor. Tata, nos ta bo dilanti, Señor, pasobra abo si sa, Señor, o Dios, ta kino, ki ta nos, ki ta nos nesesidatnan, Tata. Den e nomber di Yeshua Masiah, o Dios. Aleluya, Señor. Den momento aki, Señor, o Dios, bendishoná bo ta, Señor Tata. Nos a trese dilanti bo, Señor, o Dios. Laga Mama Tina ta un dia bendishoná. O, e pas di bo reina riba Sion, riba su ser kerinan, riba tur hende, Señor, o Dios, ku rònt di dje. O, gloria na Dios, Señor. Laga bo, bo poder, bo gloria, bo amor. Ta riba dje, Señor, oh Dios, Tata. Den momento mente ku nos ta Archie Royer dilanti bo trono, Señor. Danki, oh Dios, pa e bida di Archie. Danki pa e mente ki, Señor, oh Dios, Archie tambe para firme, Señor, i a bin dilanti bo den bo presensia huntu ku nos, Señor. Danki pa kosnan nobo ku Archie lo risibí, Señor, ku ta di bo, Señor. Danki, oh Dios, pa nada, nada di nos mes, Señor, di e, di abo, Señor, oh Dios, pasobra ta bo boluntat ta ser kumplí, Señor, ku a lanta bin huntu ku nos den bo presensia, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Archie, Señor, oh Dios, tambe ta yamá pa algu di bo, Señor, si no lo bin huntu ku nos awoki. Danki, oh Dios, pa e sa ku ora bo bin den, ku e kuminsá su dia den bo presensia, Señor, ta kos nobo so lo sosodé, Señor. Tata, oh Dios, bo pas lo, bo pas lo reina riba bida di Archie. Den Archie su kas, riba, riba bida di Wendell. Riba Wendell su bida, den Archie su kas, den nan dos su bida, Señor, oh Dios. Ku bo boluntat lo kuminsá kumpli den nan bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Archie ku Wendell tin un matrimonio, algu será formá tremendo, Señor. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ku bo boluntat lo ser kumplí den e dia kompleto di Archie, Señor. Oh, Archie, bo ta bendishoná. Unda ku bo yega no ta kos nobo. Unda ku no bo yega awe, e boluntat di Dios lo kumpli den bo bida, lo ta kumplí den bo bida, Señor. Señor lo hasi kos nobo den bo bida, Archie. Bendishoná bo ta, Archie, den dia djawe. Archie, oh Dios, bendishoná Archie kompleto su ta, tur tur su rumannan, tur Snoopy, Marston, tur lo ta bendishoná. Gloria na Dios. Archie, bo ta bendishoná den dia djawe. Oh, risibí e bendishoná e famia Royer. Oh Dios e famia Royer, Snoopy, Soneva, Marcia, nan tur lo ta bendiciona pasobra bo a habri e porta, bo a habri e porta Arsha pa Jesus drenta, anto ora Jesus drenta dor di abo e ta manifesta den e famia Royer. Yama Dios danki pa abo ku Wendel lo ta lo ta tremendo pasobra bo a ricibi Dios den bo cas, e Spiritu di Dios caminda yega algo nobo ta sosode. Gloria na Dios. Lo bo ta bendishoná, pasobra e pas di Dios a reina den bo kas, e grasia di Dios a reina den bo kas, i e Spiritu di Dios lo guia bo dia kompleto awe diesocho sèptèmber. Gloria na Dios! Bo ta bendishoná, Archie, famia Royal kompleto, Wendel tambe. Gloria na Dios! Aleluya! Tata Santu, Señor, bo danki, o Dios. Danki, o Dios, pa nos tur ku ta kinan awe den mente aki. Nos tur ku a bin nobo, Señor, ku ta huntu, Señor, o Dios, den bo presensia. Nos ta trese, oh Dios, dilanti bo trono den mente aki, Tata Santu, aleluya. Nos ta trese nos ruman, yen hopi nan ta e ruman, nos trese ruman Luis. Oh Luis, bo ta bendishoná. Hermano Luis, gloria, gloria, gloria na Dios. Oh Tata Santu, danki pa e bida di Luis. Nos yu spiritual tremendo. Oh, Bruder Luis, bo ta bendiciona den mente aki. E gloria di Dios lo ta hunto cu bo. E gloria di Dios, oh Tata, danki pa e sabiduria. Danki pa conocemento den bida di Luis. Danki pa cos nobel den bida di Luis. Danki pa, oh, Dios, abo ta tremendo pa Luis. Luis por a transforma. Danki pa e transformacion, cos grandi cu a sosode den bida di Luis. Pasobra Luis ta bendiciona. Bendiciona bo ta, Luis. Sigui caminda cu bo ta bay, Bruder Luis. Oh, danki pa Luis sostene curpa, ta hunto cu nos tur ora. Danki, oh Dios, cu oh, oh, ke ta humilde bo dilanti. Danki cu bo bay su dilanti caba, Señor, oh Dios, y prepara e caminda p'e. Bendiciona bo ta, Dios, aleluya. Oh, Tata, nos a trece Julken Victoria dilanti bo trono. Oh, Tata, danki pa Julken. Danki pa Jurgen Victoria, Señor, oh Dios, pa ne momento ki, Señor, oh Dios, e tambe lanta unto ku nos, Señor, den mente ki pasobra e sa e mal bo kuminsá den presensia di Dios, ta algu nobo ta kuminsá, Señor, den bo bida, ta algu nobo bo tin, Señor, oh Dios. Danki pa Jurgen Victoria, Señor, oh Dios, ku a kuminsá den mente ki, Señor, den bo presensia, Señor, oh Dios, pa e sa ki ta un dia bendishoná. Danki pa e stap ku el a dal ku ta ku ta dibi ta ta Dios, unto di Jurgen mes. Danki, oh Dios, pa oh. Ta abo a disidí ke pa bini den nos presensia, Señor. Ta abo ta ke, Señor. Danki pa e yamada riba su bida. Danki, o Dios, pa lokual ku lo bai sosodé awe den bida di Lord Jurgen Victoria. Ta tur kos nobo, tur kos ku bo tin p'e, Señor, o Dios. Pasobra lo tin un dia bendishoná. E lo kuminsá su diesocho sèptèmber den bo presensia. E lo kuminsá su diesocho sèptèmber huntu ku bo, Señor, huntu ku nos tur, Señor. Anto poder. Poder di den un akuerdo, den un unidat ta poderoso, Señor. Danki pa Julke Victoria, Señor. Oh Dios, bo pas, bo grasia a reina riba riba su bida, den su kas, den tur kos ke ta hasi, su trabou ke bai, e dia kompleto lo tin un dia bendishoná. Danki, Señor, oh Dios, bo ta bendishoná Julgen awe. Bo kas. Bo kas lo risibí e pas i e grasia di Señor ka baha riba bo, riba bo ser kerinan, na bo trabou, ku ta kos nobo lo sosodé den bo bida, ku hendenan ku ku bo ta huntu kuné tur dia lo mira ku algu ta sosodé na bo bida. Risibí lokual ku Dios tin pa bo, ku Dios ke bisa bo, perseverá di bin tumento ku nos pa algu nobo kuminsá sosodé den bo bida. Danki na Señor. Oh, mi ta bisa, mi ta pidi bo danki, Señor, oh Dios, pa Archie Royer, e famia di Kòrsou ei. Danki, Archie. Danki pa, pa, pa e, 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 e Dios ke bisa bo, Archie. Danki pa e sakrifisio di ta mardugá lantá. Ta p'esei ku abo a lanta, Archie. E mardugá ke ta huntu ku nos, te porta ba habri, bo lo bisa, e porta ba habri pa Hesus drenta den e famia Royer. I masha ku di beba pa trae bo kas, so neva tur ku tei den ku ta bo famia lo risibí lokualnan ku bo risibí den mardugá aki pa nan. Amen. Bosan tur lo ta bendishoná. Gloria na Dios. Haleluya. Tata danki Señor o Dios. Danki o Dios pa nos por ta huntu. Danki pa nos pa bo presencia Señor o Dios. Bo presencia Señor o Dios. Aleluya. Tu di Dios. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Ma, aleluya, tata den momento ki Señor o Dios, nos a trece Charissa. Nos a trece Charissa, Señor o Dios. Charissa. Charissa, oh Dios, aleluya. Charissa, oh Dios, Tata Santo, Charissa, Señor, te pidi delante di bo, nos ta trece. Sí, Señor, oh Dios, mustra nos, mustra nos, oh Charissa, Señor, oh Dios. Charissa, e nomber ta Charissa, ta Churissa. Oh, Tata, papia, papia, papia ku mi na momento ke e nomber ku bini den mi mente ke ku mi tin ku resa pa e. Oh, gloria na Dios, danki, oh Dios, pa Churissa, Señor. Danki pa Churissa, Señor. Oh, danki pa Churissa, Señor, oh Dios. Unda ke ta awo ke Señor su yunan. Oh, Churissa, Señor, oh Dios. Oh, Charissa, di nomber Charissa, Señor. Nos ta trece Charissa, Señor, oh Dios, dilanti di bo trono, Señor. Oh, Charissa, Señor, unda ke ta awo ke Señor, oh Dios, bendiciona, Señor, ta su yunan, e, Señor, oh Dios, su cas, Señor. Oh, Tata, Señor, oh, Tata, oh, gloria na Dios, lo cual ku por ta mira Charissa, Señor, oh Dios. Y Dios ke bisa bo, Charissa, persevera den fe. Para firme pa Dios, buta tur lokualnan ku ta stroba bo, ku ta bira un stumbling block pa bo, bo dilanti, stroba Dios di yega den bo bida, kita tur lokual ku no ta di Dios, pa Dios haña chensi hasi su trabou den bo bida. O Tata nos yama bo danki, o Dios, pa bida di Sheritza, Señor. O danki pa Sheritza den mente aki, Señor, o Dios, Sheritza, o Dios, Sheritza di Seru Fortuna. Sherisa Seru Fortuna, Sherisa famia Winster. Oh Sherisa, awor ki oh Dios ke papia ku bo Señor. Oh Tata danki pa Sherisa su bida. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki oh Dios pa tur su ser kerinan Señor oh Dios. Danki oh Dios pa e meint e madruga aki Señor oh Dios. Tata Santo bo gloria ta manifesta riba dje Señor. Danki oh Dios pa e sacrificio ke el a hasi Señor oh Dios ke el a bin hunto ku nos den bo presencia Señor oh Dios. Algo nobo ta bin sosode den su bida Señor. Danki pa bo boluntat, bo grasia, kosnan di bo so ta sosode, Señor, o Dios, den su bida den mente aki. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ku den mente aki, o Dios, e risa a risibí algu di bo. E pas, Señor, e pas di bo ku ta reina riba e bida di risa ku su, ku su ser kerido, ku su yunan, ku su nietunan tur awoki. E grasia di bo, Señor, o Dios, i e protekshon di bo, di bo angelnan, Señor, o Dios. Ku nada, nada ku no ta di bo mas, Señor, o Dios. Tata no laga nan bin direkshon Sharit, Señor. Tur hende ku no ta sirbi Dios, o Dios, ku no ta sirbi Dios, Señor, o Dios, kita nan for bida Sharitsa. Tata trese den bida Sharitsa, Señor, o Dios, bo sirbidónan so, Señor. Laga Sharitsa haña un boluntat, Señor, o Dios, ku e sa ku e no sa pero ku ta di bo, Señor. E boluntat di bo kumpli den Sharitsa, di Seru Fortuna, famia Winston. O Dios, risibi kosnan di bo den mainta aki. Laga e dia di awe, Señor, o Dios, bo Spiritu Santu guia Sheritza. Sheritza di Seru Fortuna. Bo boluntat sea kumplí den su bida, Señor, unda ke yega, Señor, o Dios. Nan kuminsá mira Cristo den su den dje, Señor. Nan kuminsá mira kosnan nobo ta sus den su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, p'e bida di Sheritza, o Dios. Sheritza lo bo tin un dia bendishoná, Señor. Tata, nos lanta, nos ta, nos ta lanta i nos ta bin, nos ta trese dilanti bo, Señor, kada un doló, kada un doló, kada un malesa, kada un sufrimentu, kada un kos, Señor, o Dios, kada un pena, kada un kos ku ta, ku ta bin riba bida di Sheritza, Señor, riba su kas, Señor, o Dios. Tata, e krus di ser di Kalvario, Señor, kaminda bo, bo, kaminda bo sanger a ser deramá, e yaganan di bo lomba, Señor. Nos ta deklará sanashon den bida di Sheritza. Nos ta deklará Spiritu di Kristu Hesus den kas di Sheritza. Ku nada, nada mas ku no ta di bo no por funshoná den kas di Sheritza. Tur lokualnan ku ta adulterio, spiritunan malu, altar, tur kosnan robes, sentimiento di bela, humamento di sigá, ku tur e kosnan den e nomber di Yeshua Mashiach, awe nan lo ser saká for e kas di Sherisa. Pa bo Spiritu Santu haña kontrol den e kas di Sherisa i den e nomber di Hesus. Purifikashon lo bini den kas di Sherisa awor aki. Dios ke hasi un limpiesa ora Hesus drenta kaminda no tin kosnan di Dios e ta kibra tur kos. Awe Hesus ta kibra tur kos den bo kas. Pa limpia bo kas, Sheritza, hasi bo kas limpi. Anto bo ta bai traha riba bo bida, bo kas, bo bida limpi limpi pa Hesus por manifestá. Gloria na Dios, Sheritza, bo ta bendishoná den dia djawe. Tene duru. Perseverá di ta un turmento ku nos den nòmber di Yeshua Mashiach. Un limpiesa total Den bida di Sheritza awe. Gloria na Dios Tata. Danki Señor. Danki pa bo gloria, bo poder. Danki o Dios ku nos por a ora na bo Señor den mente ki Señor pasobra tabata e Dios, tabata e Dios di orashon, tabata e Dios ku a habri bo ten su tempel ku nos por drenta drenta dilanti su trono, drenta ku e poder di abo manifestá. O Dios, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, o Dios, laga o Tata si Señor. Tata den nomber di Yeshua, aleluya. Gloria na Dios. Laga nos trese Ludmila. Ludmila Medani delante e trono di Dios, e trono tremendo, e trono di purificacion, e trono di limpieza, e trono glorioso, e trono poderoso. Gloria na Dios. Nos ta drenta dilanti nan. Ludmila bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona. Gloria na Dios, Tata Santo, danki. Danki pa Ludmila den mente ki Señor o Dios ke la ke la ke danki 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 pa Ludmila ka ricibi cosnan di bo den mente ki. Kaba, danki o Dios pe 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 pa e Perseverancia di ta hunto cu nos den e grupo di oracion ki. Danki, o Dios, p'e palabra cu bo dun'e awe. Danki, o Dios, cu e ta un sirbidor fiel na bo. Danki, o Dios, pa tur oracion cu el a haci. Danki pa tur alabansa cu el a toca. Tata, danki, o Dios, pa e grupo ki nos tur ta sostene otro. Danki pa Ludmila, Señor, pa sabiduria i conocimento, Señor, o Dios, den su bida. Danki pa cu bo a purifiqu'e completo, Señor, o Dios. Danki pa e caminda cu e ta canando, e caminda di perfeccion. Danki, o Dios, pa bo gloria ku ta la risibí den mente ki e pas, e pas i e grasia di bo ka reina riba su bida den su kas. Danki, o Dios, pa kada un kos ku bini den bo den su mente, Señor, ku ta papia pa loko, pasobra e ke wak e deseo su kurason ku ta kombiná ku e mente, Señor, o Dios, pasobra e mente vèrt di bataya, pa nada un sali pa loko, pa kada un kos ku sali for di su boka ta pa engrandesé bo nòmber, pa bo nòmber ta glorioso. O Tata, danki, o Dios, pa e poder grandi di bo ka manifestá den mente ki, Señor, o Dios, den. Den Ludmila, Tata danki o Dios p'e cielo den bida di Ludmila, danki o Dios pa kada un pa su rodia ku ta dobla, o Dios pa su lenga ku ta konfesa kon grandi bo ta Señor, danki o Dios bendishona bo ta, bendishona bo ta o Dios den e nomber di Yeshua Mashiach, aleluya. Danki, o Dios, pa Ludmila Medani, Señor, o Dios, un sirbidó fiel di bo ta. Danki pa e ta, e ta yamá komo ta pastor ben Den Helder. Danki, o Dios, pa Den Helder, Señor, lo bin konosé tremendo ta ken a ta den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná bo ta di e dia djawe, Ludmila. Oh, gloria na Dios. Tata Santo, den momento ku Señor nos sende Shaneska, Shaneska, Señor, oh Dios, dilanti di bo trono di gracia. Danki, oh Dios, pa Shaneska tambe ta un fiel. Shaneska, oh Dios, bo mama, Shaneska su mama, Señor, oh Dios, ta Hesus ta manifestá den dje, ku e poder di Hesus ta pasa dor di dje bini na tur su kazenan. Danki, oh Dios, pa Senaida, Señor, oh Dios, oh Dios, ku manera pa kantika ta bisa ku ta fruto di bo barika, bo ta bendishoná. Oh, danki, oh Dios, pa Shaneska, Señor, unda ke lo ta awoki, oh Dios, bo, bo palabra ta prioridad den dje, Señor, den su bida, Señor. Danki, oh Dios, pa e pas di abo ku a reina di e dia e djes, djes, e diesocho di september aki, Señor, oh Dios, lo ta bendishoná. Danki, oh Dios, pa e grasia riba su bida, Señor. Danki, oh Dios, ku bo Spiritu Santu lo guia den dia djawe. Danki, oh Dios, ku bo boluntat ta kumpli den su dia, Señor, den, den, den e dia djawe riba su bida, Señor. Danki, oh Dios, pa e transformashon riba su bida, Señor. I humildat, Señor. Danki ku nan tur a komprendé, el a komprendé ku ora bo ta humilde, Dios ta e kaminda tras den bo bida. Pasobra e stumbling blocknan tur lo ser kitá. Danki, Dios, pa el a kuminsá komprendé kiko ta malu, kiko ta bon. Danki, Dios, pa tur kos nobo ku lo bo tin pa Shaneska, ku Shaneska lo ta bendishoná den dia djawe. Gloria na Dios, Shaneska. Risibí lokualnan ku Dios awe. Dios ke bo lo bisa bo, Perseverá den fe. Esei ta nifiká perseverá den tur kosnan di Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Bo ta bendishoná, Beshaneska. O Tata Santu, nos ta trese Ana Tilman dilanti bo trono. O nos ruman Ana, gloria na Dios. Danki Señor p'e ruman Ana aki. Aleluya. Danki p'e zelo i danki p'e konosementu i danki pa tur lokualnan ku bo a planta den dje. Danki p'e yamada, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa tin un muhé, Señor, komo Ester, Señor Dios poderoso, Señor, o Dios. Danki p'e palabranan tur ku ta papia, Señor. Danki ku bo ta usando, Señor, o Dios, ku bo ta ministrando dor di dje. O Dios, komo profeta, Señor, o Dios. Tur lokualnan, Señor, ku bo ta ministrá dor di dje, Señor, o Dios. Danki pa tur esunnan, Señor, ku a tende bo papia dor di dje, Señor, o Dios, ku a tende palabranan di profesia, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bo trabou ku ta kontinuá den su bida, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e outoridat tambe ku e tin, Señor, o Dios, ku ta para firme pa bo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e muher ku bo a forma, Señor, ku ta muher di Dios, o Dios. Gloria na bo nomber, Señor. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa Ana Tilman, Señor, oh Dios, pa bo palabranan tur, oh Dios, tremendo, Señor, di autoridad cu ta sali for su boca, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e caminda cu bo tin, cu ta cana riba dje, cu ta curiendo un bon careda, Señor. Bendiciona, oh Dios, ta Ana Tilman, cu no, oh Dios, cu ta den mente ki, Señor. E tambe komprendé, o Dios, ku bin den bo presensia, Señor, ta kos tan prinsipal. Pasobra ora kuminsá den bo presensia, Señor, ora kuminsá su dia den bo presensia, Señor. Tata, danki pa bida. Danki pa el a kuminsá den bo presensia, Señor. E sa ku su dia kompleto lo ta bendishoná. E sa tambe, Señor, ku dor di kuminsá den bo presensia, drenta den e plenchi di abo, Señor, o Dios, ku adorashon, o Señor, adorashon. Adorashon i alabansa, Señor, i orashon, Señor, o Dios. E lo, e lo tin un, un dia con, completo den un comunion cu bo. Danki pa e comunion cu e lo tin cu bo, Señor, o Dios, diariamente, Señor, awe, Señor, o Dios, cu bo palabra no ta bai bin bashí, pasobra bo ta e Alfa i Omega, e poder di bo lo, lo manifestá dor di Ana Tilman, Señor, o Dios, cu, o Dios, lo ta, ta, lo ta supernatural. Danki, o Dios, pa Ana Tilman, unda ke lo yega, Señor, nan lo mira Hesus, Señor. Nan lo mira e mes mas, Señor. Danki pa e transformashon i e dimenshon ke ta bai den dje ku la ta glo, la ta glorioso. Bendishoná bo ta, Ana, den mainta aki. O Ana, o Ana, risibí lokualnan ku Dios, awe Dios ke bisa bo, sigui bo perse, perseverá den fe. Pasobra e tin un kaminda ku bo tin ku yega, pasobra bo a konosé kaba, Dios ke bisa bo, El a laga bo konosé kaba e potenshal di dje ku tin biba den bo. Anto ku esei ta ku ta mustra bo na bo propósito ku bo tin ku kana den dje. Anto e ta tremendo. Perseverá den dje pasobra Dios ta bai usa bo poderosamente, Ana. Gloria na Dios! Tremendo! Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe i ta wakzam. Pasobra mi enemigo ta ei ei, pero awor ku nos a toka e kantika aki, ku den nomber di Hesus. The devil is Aleluya! a liar. Poderoso! Your sons and your daughters shall Aleluya! be saved, Gloria na Dios, set sí free, Señor. and delivered. Aleluya! Because when he shook your belly, the Bible said that the fruit of your womb is blessed. Oh, you need to. Speak it out of your mouth right now. Say it now. Because the Lord has shaken me again. Awel sakudi. Lag'é sakudí, rumannan. I'm alive. Alive in my mind. I'm alive in my mind. I'm alive to the things of God. Hallelujah. The word of God is coming alive in me right now. I'm alive. I shall not die. Lo mi muri, but live. But live. Humble. To declare to the Pa bo deklará e gloria di Dios. Hallelujah. For this is the day Hallelujah. that the Lord has made. And I will rejoice and be glad. Hallelujah. Hey, Gloria na Dios. I will. I will. Will. I will rejoice and be glad. Hallelujah. Ah, na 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 ba sha na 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 ba ko si na na ba ha. Ira na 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 Dios na Nada no por para kontra nos ora nos lanta mainta sigui den unidat, den un akuerdo. Nada, nada ku no ta di Dios no por yega. Come alive. Come alive. Come alive. Hallelujah. Come alive. Come alive. Come on alive in your spirit. Hey! Come on! Oh, I feel it, I feel it. I feel like I'm calling somebody from a deep cave this morning. Come on! Por ta unda ku bo ke. Kòrda ku ta bo ta yama Dios. Ta Dios ta yama bo saka bo for ei den. Come on! From a deep cave. Kuebanan hundu. He's Saka bo pafó. leading you this morning Hallelujah. out of the depression from yesterday. Ah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. He's leading you out of your prison sheets. Hallelujah. He's leading you out of every defeat. The devil is a liar. The devil is a liar. Santu Dios. Satan, the Lord rebuke you today. He's shaking me again. Hey! Come alive! I command your spirit to come alive. Risibí, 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 mi rumannan tur. Ora, ba, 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 senteria la basoto. Hallelujah. Come on, come on, Come on, come on, come on. Up, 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 up. Ah, no, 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 shut the- Santu Dios. Hallelujah. Ampe rumannan. Up, up, up. You're going through this day with the victory. You're going through this day E with dia ku ta viktoria, 18 di sèptèmber. Tin viktoria. Poi un show. Hallelujah. Gloria na Dios. Wherever you are, woman, wherever you are, man, woman, if you're in the kitchen with the children, while you're fixing the breakfast, while you're combing your hair, while you're putting your clothes on, man, stop right there and give him the glory. Give him the glory. Santu. God the glory. Because when praises go up, hey, Santu. your blessings will come down. He's shaking you. Hallelujah. Gloria na Dios. He's shaking you again. Ade sakudí bo. Walking on the track Sakudí bo. this morning. O mesa, ora sakudí bo. You on the Ora bo lak, exercise. ora manda su consuming fire. He's shaking. Sakudí bo, kita tur loke ku ta malu for bo bida. He's shaking. Hallelujah. Gloria na Dios. The Lord God Rep. Almighty. Kalabasanto robo He's soto. shaking you again. Hallelujah. Hey. Hey. Hey, oh, I know you can feel it. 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 I know you can feel the glory of the Lord. Hallelujah. I know, Hallelujah. I know. I know the Lord is speaking to you this morning. Aba Santu. Oh God. That man in the prison, that woman behind the prison doors. But the devil ain't got your mind. Aleluya. The devil ain't got your spirit. There's freedom in the spirit. Hey, come alive, come alive. He's right there. He's right there. He's right there. He's shaking you again. Aleluya. Shake us Aleluya. Shake us again. Only you can shake us again. Shake us again. Every church. Shake us again. Every hospital. Only you can shake us again. Shake us again. Shake us again. Santo Dios, aleluya. Sí, Señor. Only you can. Oh Dios, gloria na Dios. Only Tata you Santo, nos can. trese Katiana Wenzel dilanti bo trono. Gloria na Dios, oh Katiana, den mainta aki, oh Dios, bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná, Katiana. Paso tabo tabo mes keralando Dios a buta den bo. Ku bo no ke perde awe si. Awe si bo tin ku bin den presensia Señor. Paso bo tin bo dia bendishoná anto kosnan bai bon den bo dia, bo kas, bo ser keri bo yunan. Nos yama Dios danki. Tata danki pa e zelo ku bo lanta den Katiana Wester. Danki oh Dios pa Katiana oh Dios e pas di abo Señor a reina riba su kas, riba su bida, riba su ser kerinan tur Señor oh Dios ku bo gloria lo manifestá den su bida. Tata danki oh Dios ku Katiana Señor oh Dios ta un hende Señor oh Dios ku a disidí pa sirbi abo. Pero dan, danki Señor bo ta huntu kuné den su parti swak, den su parti ke no ke mes no por para Señor. Pero bo ta huntu kuné i i yud'é dun'é forsa. Bendishoná oh Señor oh Dios ta unda ku Katiana yega awe el el lo risibí kosnan di bo. I kada kada lenga, kada un palabra, kada un kos malu ku bin den su direkshon lo ser kondená dor di abo Señor. Danki Tata oh Dios pa Katiana Señor oh Dios ku ta muhé bendishoná. Danki oh Dios pa Katiana Señor awe Señor oh Dios ta lekana den un kaminda Señor ku bo Spiritu Santu a bai promé Señor. Bo Spiritu a bai promé Señor oh Dios i hasi trabou habri portnan ku tin ku ser abrí sera esunnan ku tin ku sera. Katiana oh Dios ta yama bo Dios ke bisa bo Katiana perseverá den fe pasobra Dios stima bo. Awe Dios ke bisa bo permití e hasi su trabou den bo bida. Permití Su Palabra bira bèrdat den bo bida. Permití e lokualnan ku ta bon hasi nan. No hasi malu ku no hasi no no ni no tende malu. Ora nan kuminsá papia kos malu, bon ke tende kon ei, pasobra ta stroba Dios di hasi su trabou den bo bida. Pa Dios, Dios ke bisa bo awe, kuminsá buska moda di tende kosnan bon so i papia kosnan bon so. Pasobra pasobra perfekshon ta kuminsá. Na nos mes promé. Nos tin ku hasi nos mes promé bon perfekto pa nos por kuminsá hasi otro perfekto. Dios ke bisa bo ta wakzam, pasobra fuera bo kuminsá ta gusta tende koe Dios, gusta de ta den orashon i ta den adorashon, e enemigo ta keda mal kontentu, pasobra e enemigo ta gusta bo den mundu, pero awor ku bo ke ku bo kuminsá kansa di mundu, Ke koidioso, anto e ta rabia, e ta bin ku yen kos ku ta parse bon den bo bista, pero nunca kono ke ta bin kuné den bo bista no ta bon, ta kos malu nan ta. Gloria na Dios. Haleluya. Haleluya. Gloria na Dios. Oh Tata, den nomber di Yeshua HaMashiach, nos trese nos pastor, pastor stima Luti Eisden. Gloria na Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, pa bida di Luti. Pastor Luti, danki pa, pa Luti, pa Sha, kasá di Luti. Oh Dios, danki pa e pareha bendishoná aki. Danki pa nan ministerio, Tata. Danki pa den mainta aki, oh Dios, e zelo. E sol ta den meinta aki, Señor, o Dios. O Tata, un ta boluntat di hende, ni karni ni sangre, pero ta boluntat di Abo. Pasobra nos tur sa, e nonchalant ke kuminsá den nos tur. Ai den mi mes, hopi den nos tur, pa ta di tur meinta mesun ora di orashon. Kòrda bon, mesun ora mi ta bolbe bisa, mesun, bes ku e dia Pentekòst, nan tur a bai huntu den un kas. Ta hopi bon. Pero bo por ta hunto tambe e mesun ora ke men di China, Alaska, Peru, Rusia, mesun ora nos ta tur hunto, tambe ta den un akuerdo, ta un grupo. Tremendo! Nan ta yama eseinan intersesornan mundial. Meskos ku na Kòrsou, ta un ora awor ku ta mitad di dos, tin hende ta huntu ku nos. Mi tin un amigu na New York tambe ta huntu ku nos. Hendenan na Bèlgika tambe ta huntu ku nos. Ke men tur tin diferente ora, pero nan tur ta huntu awor aki. Nos tur ta huntu. Ke men ta un akuerdo. Manera buki Efesionan ta papia di dje. Un akuerdo, un akòrt formando e kurpa ku e ta bin buska. Ku mester ta sin mancha, sin plooi, sin kreukel, sin nada. Ta pens'é, Oh Dios, Dios bendishoná Luti komo pastor Luti, ku pastor profeta Sha, tur e ministerio di bosan den mente aki ku a lanta huntu ku nos pa sostené e grupo di nos aki. Nos tur ta huntu pa sostené tur esunnan ku tin forsa. Beibel ta bisa, Beibel ta bisa, Kòrda wak bo rumannan ku ta swak, bo rumannan ku tin forsa. Yuda nan laga e evangelio duna nan forsa. E evangelio ku ta dor di nos tin ku ser papiá na nan, dor di nos tin ku enkurashá nan. Awèl, den e maintanan tur awor ki nos ta lanta huntu, Pastor Luti, nos tur ta huntu, Pastor Alson, nos tur ta huntu. Oh Dios, pa perfekshoná e kurpa. Ta p'esei nos yama bo danki, oh Dios, pa Pastor Luti ku Pastor Shad nan ministerio, Tata, e zelo di nan, Señor. Ku den mainta aki, Señor, oh Dios, ku nan a bin huntu ku nos tambe, Señor. Nos yama bo danki tambe pa Profeta, Profeta Ana, Profeta Ana tambe huntu ku nos den mainta aki, Ana Tilman. Oh, danki pa nos tur ku ta huntu ku pa pa yuda enkurashá tur e rumannan ku ta swak, pa nos tur ta huntu awor ke forma e grupo poderoso, pa bo palabra por ta realidat, Señor, oh Dios, pa pa Luti. Luti, Luti Eisen ku ku su kasá, o Dios, drenta den un dia bendishoná, pasobra ein mal bo kuminsá den mainta, bai mainta aki den e grupo, den orashon, den presensia di Dios. Ora bon, Dios ta bisa, bin den Salmo shen, bin den su plenchi, su presensia ku adorashon i alabansa. Anto den den su plenchi kuando einan su trono ta, su trono di sanashon, su trono su trono di sabiduria, su trono di konosmentu, e trono kompleto. Ta p'esei mi ta bo danki, mi ta Dios danki pa Luti Eise ku su kasá tambe ta huntu ku nos den mente aki. Oh, lo bosan tin un dia bendishoná. E pas di Dios lo reina riba bosan. E grasia di Dios lo reina riba bosan. Unda ku nan lo yega, unda ku bosan lo yega, nan lo mira e gloria di Dios manifestá. Nan lo mira e poder di Hesus. Konta bosan mes ku algu nobo ta susedendo den bosan bida. Nos yama Dios danki pa bosan ministerio ku bosan tin na radio. Danki Señor nos Dios pa e ministerio. P'e Bijbel studionan duna. Gloria na Dios Tata, danki bo Dios ku nada nada ta di nos mes, tur kos ta di bo. Tur honor i gloria ta bai na abo. Nos yama bo danki pa Loti Eisen ku su kasá ta bendishoná. Bendishoná nan ta, Señor, pasobra e trabou di bo ta ta kontinuá den nan bida na bo na bo tempu apropiá. Esei nan sa tambe, pero danki ku nan ta perseverá den fe, Señor, o Dios, pa yega na e tempu di abo, Señor, o Dios, pa ora bo derramá bo spiritu. Manera bo ta bisa den buki Joel dos bintiocho, Ora den ultimo tempu lo bo derramá bo spiritu riba tur karni. Anto ora di wega mas, boso no lubidá, mi rumannan tur, no ta nos a yama Dios, ta Dios a yama nos. Anto ora yega hoogste tijd, manera manera e adorashon di awor, e ta bin den deep cave saka bo. Pasobra bo pasobra bo no ta tin forsa mas pa saka bo. Ta p'esei nos yama bo danki pa nos tur su ministerio. Ku e trabou di Dios lo kontinuá na tempu apropiá, pero basta nos mes ta perseverá den fe i ta nos mes disponibel pa e pa e trabou di Dios sosodé, pa Dios por ministrá tur nos bida. Bendishoná bo santa ruman Luti Eisen ku Sha. O Dios, Pastor Luti ku Profeta Sha, bosan ta bendishoná, bosan ministerio, bosan dia lo ta tremendo, un komunion íntimo ku Dios. Dios lo laga bosan mira mas i mas kos pasobra Dios e gloria bosan ta karg'é. Aleluya! Bendishoná bosan ta, rumannan. Tene duro na Dios, o Dios stima bosan. Aleluya! Gloria pa tur mi rumannan, ta tremendo. Aleluya! Asina ki nos ta turmenta pasobra e adorashon, e poder di alabansa, tur kos, o Dios, nos yama bo danki, Señor, o Dios. Aleluya! Tur kos ta basha bon, nada no por para pasobra orashon ta poderoso. Aleluya! Orashon ta lokual ku Dios ke. Tata Santo, nos yama bo danki p'e na mainta aki, Señor, o Dios. Nos ta trese, o Dios, nos ruman, o Dios. Aleluya! Nos trese nos ruman Jaime, Jaimrick Curiel, huntu, konhuntamente, nos ta trese Jaime, Jaimrick Curiel dilanti bo trono. Danki, Señor, o Dios, ku no ta bo boluntat di karni ni sanger, Señor. E boluntat di abo, Dios. E boluntat di Abba bo ta ku Shaimrik sa di e e mainta ki Señor e e no ke perde nada. Awel e tambe ke ta huntu ku nos den mente ki den bo presensia Señor o Dios pa bai den bo presensia pa pa bai den e dia glorioso e dia ku ta di abo e dia Señor ku ta Abba forma e dia Señor o Dios ku e dia ku nos tin ku drent'é drent'é ku adorashon i orashon pa bai den bo presensia kaminda den bo presensia bo trono ta Bo trono di tur kos, bo trono kompletu, kaminda bo gloria ta manifestá i ta ser protehá dor di bo kerubinnan, i ku nos ta kar, ku nos ke karga e gloria, nos mester ta konhuntamente minta. Nos yama bo danki pa Curiel, Jeremy Curiel ku a lanta un den mente aki i tambe ke e pas di abo riba su bida, e tambe ke e pas di riba di abo riba den su kas. Nos yama bo danki pa e pas, Señor, e pas di abo ka reina den su kas, Señor, o Dios. Den su kas, riba su yunan, riba su ser kerinan, tur kos, tur kaminda di yega, nan lo mira e pas di bo Tata. Riba Shaimri Curiel, i bo poder ku lo manifestá den mainta, i lo tin un dia bendishoná. Un mainta, o Dios, ku Abo lo ta su dilanti, ku Abo Spiritu Santu lo prepará tur kos p'e. O Dios, portanan ku tin ku ser abrí, portanan ku tin ku ser será, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, o Dios, pa bo poder maravioso. Danki, o Dios, pa kos grandinan ku lo bo bai hasi, kos nobonan. Danki pa transformashon den bida di Jean-Marie Curiel. Pasobra Dios ta Abba ta Dios. Abba ta Dios di gloria. Abba ta Dios di Alfa i Omega. Bo kuminsá algu, Abba ta e último palabra tambe. Bo kuminsá algu, bo ta kab'é den e nòmber di Yeshua HaMashiach. Nada, nada kontra di bo por drenta den dje, Señor. Meimei di dje, den e nòmber di Yeshua. Gloria na Dios. Nos yama bo danki, o Dios, pa e mente aki. Pasha mi riculia lo tin un dia bendiciona, un dia Señor o Dios un comunion lo tin cu bo tremendo, un dia Señor o Dios cu su bista lo ta abri, wakzam, mi ruman Dios ke bisa wak bo ta wakzam, pasobra fuera bo lanta e presencia di Dios, bo ke hopi cos di Dios, e enemigo ta un brulende leu, e tambe ke bini, wak ta wakzam, wak ken ta bin papia cu bo, ken bo ta comporta cune, anto ken ta hala cerca di bo. Pasobra pa nuendo no kita lokual ku ta ku bo risibí den mente kiko Dios a trese den bo den bo bida. Lokual ku bo risibí mente aki, mi ruman, lokual ku nos risibí den mente aki, ten'é duru i wak bon ken tin papia ku nos i wak bon kiko nos ta hasi. Pa bo por karga e kos aki henter dia, pa Dios por keda su trabou por kontinuá den bo bida. Amèn? Den nos bida. Gloria na Dios. Tata, danki Señor, o Dios. Danki, o Dios, den momento ku Señor, o Dios, mi por trese Chadeska, Chudeska, Chudesta Heiliger La Cruz, o Dios, danki, Señor. Danki, o Dios, pa den mente ki Chudeska tambe, Señor, o Dios, sa ku ora bin den bo presencia, e tin un dia bendishoná. E sa tambe, Señor, o Dios, ora bin huntu ku nos, Señor, o Dios, konhuntamente lo ta poderoso. Tata, e sa tambe, o Dios, tur lokual ku tin ku sos den su dia, Señor, e ke pa abo asina, no e mes, Señor. Pasobra e sa ku e ta karni ku sanger, Señor. E sa ku abo ta e Spiritu, Señor, o Dios, ku ta invisibel, bo ta hasi visibel. Tata, gloria na bo nomber, Señor, o Dios, pa e pas den un mainta aki, Señor. Danki ku su desklan ta bibu, Señor, o Dios. I, o Dios, ku el a bini den bo presensia promé kos ku el a hasi, Señor, o Dios, i por risibí bo pas i bo trankilidat i bo grasia den su bida. Oh, den su kas, Señor, o Dios. Riba su yunan, riba su ser kerinan, Señor, o Dios. Tata, tur lokual pasobra e ta e porta awor aki. E ta e porta, Señor, o Dios, ku Hesus ta drenta, e porta ku ta Hesus. Anto djei bo Spiritu Santu via dje, bo Spiritu Santu a drenta i manifestá den su kas i riba su ser kerinan i riba tur hende ku ta rònt di dje, Señor. Danki, o Dios, pa unda ke yega, Señor, o Dios. Oh, tata ta algo nobo. Nan lo mira algo nobo ku kuminsá sosodé den bida di Shudeska. Oh, danki, oh Dios, pa bo gloria tambe ku ta ku bo permití e karga, Señor, oh Dios. I bo gloria ku ta ser protehá dor di e angelnan kerubin, Señor. Ku nada, nada no por yega, Señor, oh Dios, kaminda bo gloria ta, Señor. Ta p'esei nos ta yama bo danki, oh Dios, pa lokual ku bo bisa Shudeska awe ta waksam. Lokual ku bo risibí den e hende ku su deska, no laga niun hende kit'é. Wak pa bo bista spiritual ta wak tur lokual ku ta malu, tur hende ku ta robes, tur komparashon robes, librá bo di nan. Pasobra e lokual ku bo ta ku bo haña aki ta pèrla, i bo pèrla bo no ta entrega pa niun hende kit'é fo'i bo. Pa bo tin un dia un komunion tremendo ku Dios, pasobra Dios ke mira bo perseverá pa den final, pa den final dje dia, pasobra Dios tin último palabra tambe, e ta e Alfa i Omega, pa den e final dje dia. E ministrá na bo, e revelá su mes na bo, e laga bo sa ku bo para firma kiko tin pa bo. Laga Dios yega, yega nan ku Dios. Dios ke mira bo awe pasa henter dia firme den su presensia. O Dios, gloria na bo nomber, Señor. Ta danki pa e bida Judeska, o Dios. Unda ke yega, Señor, o Dios, ta bo gloria nan ta mira, bo poder ta manifestá. Kosnan di bo so, Señor, o Dios. Judeska lo bo ta bendishoná, bo ministerio lo ta bendishoná, bo yunan lo karga bo karga kosnan bon, bo yunan lo ta protehá pasobra lokual lo ku abo, abo ta e porta. I angelnan di Dios lo kampa na rònt di bo yunan, rònt di bo ser kerínan. Nada, nada ku no ta di Dios no por yega serka nan. Pasobra bo a permití, bo a sakrifiká di bini den presensia huntu ku nos di Dios awe. Gloria na Dios, lo bo tin un dia bendishoná su deska. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya! Gloria na Dios! Oh, Tata Santu, danki, Señor, oh Dios. Danki pa e bida di e bida di su deska. Danki pa nos tur, konhuntamente ku nos ta sostené otro, pasobra Dios ta abo ta e Dios Alfa i Omega. Aleluya! Gloria na Dios, oh mi Señor. Sí, Señor, danki mi Dios. Danki mi Dios. Bendiciona bo ta, Señor. Aleluya. Ki dushi ta. Luti, Pastor Luti, Pastor Rijsenburg. Oh, aleluya. Pastor, mi ruman no lubida Pastor Rijsenburg awe. Dje dosor e ta ministra. Anto Pastor Rijsenburg su ministerio ta di sanacion cu oracion di talit poderoso. Anto e ta sta liwan riba kaya no. Anto mi sa, mi ruman laga nos tur ta huntu dje dosor, dje dosor huntu den un akuerdo. Yama Dios danki pa e ministerio di Alison Rijsenburg i Tata danki pa e trabou ku bo lo hasi awe dor di Pastor Alison Rijsenburg na bo pueblo. Tata lokualnan ku tin ku sosodé nos no sa pero. Nos sa ku den ultimo momentonan ta kos grandi ta sosodé. Di sostené ruman Pastor Alston Rijsenburg, nos tur huntu djedosor yama Dios danki so. Un ta mester ta hopi kos di si yama Dios danki pa e trabou di bo ku ta ser kontinuá awor aki dor di Pastor Alston Rijsenburg. Esei so. Anto asina aki ta un grupo intersedor nos ta no. Ora bon no na Kòrsou tin adelantá. Diferente kaminda tin delantá. Huntu nos ta, anto ta maña di Pentekost, nan a drenta den un lugá, mesun ora, pero nos ta e mesun ora, diferensia. Tin algu great sosediendo awor aki den bo kas, unda ku bo ta rònt di bo, pasobra e Spiritu di Dios konhuntamente ta tremendo. Gloria na Dios, aleluya. Tremendo! Digno nos mester ta. Perfekshon, kamin di perfekshon i santu. Santidat ta ora bo apartá bo mes. Ruman dia man, ruman, binti piko aña a kana no. Ma, ma, ma konosé Kristu trinta i piko aña pasá. Biba den Victory Outreach. Ora mi a sali kurá, un pia den un pia afó. Kedando sirbi Dios un pia den fe, pasobra e palabra no bira bibu, pero den ultimo dies aña como bai será, dies aña pasa como bai será. Anto e den Dios ta dil ku mi, anto mi komprendé ku Pablo tambe ta asina. Ora mi a sali, ku no ta tin nada pa para kontra mi. Ma apartá mi mes, ora mi a apartá mi mes, esakinan a bini. Bibu, bibu, esakinan a bini, e poder grandi a bin. Palabra bira bibu den be. Kiko ku mi papa ta kuadra ku e Skritura? Pasobra e ultimo nos ta predika hopi den ultimo tempunan awor aki. Ultimo tempu, ultimo tempu. Awor ku no tin kuenta di katuna mas. Awor ku ta kuminda solido. E seru Israel ta ser formá. Tur hudiu ta bai bek. Amen. E bèrdat esei ta. Nos tambe. E iglesia, e kurpo tin ku ser formá. Nos tur tin ku bin huntu. Dios ta bisa, Mi ta derramá mi spiritu riba tur karni. Un tin kuenti bo no ke, pasobra Dios ta yama bo. Tur karni tin ku bini kas. E ta bisa den Oude Testament, den buki Mikeya, tur nashonnan lo bai na e seru grandi. Esei ta ora e guera ki kaba. E seru grandi lo ta Israel. Tur nashon ta bai na nan. Tur hudiu a bai kas bèk. Gloria na Dios, tremendo yu. Aleluya. Oh Tata grandi Señor, oh Dios, nos ta trece na Jairo de Castro dilanti di bo trono, Señor. Na Jairo de Castro, gloria na Dios. Yama Dios danki pa bida, nos yama Dios danki pa bida na Jairo de Castro den mente aki. Tata danki, oh Dios, ku na Jairo tambe a lanta, Señor, oh Dios, dor di bo boluntad, pa e bini huntu ku nos den e presencia di bo, Señor, oh Dios. Pasobra den bo presensia, Señor, oh Dios, tin un bendishon henter dia. Den bo presensia, Señor, kos bon lo pasa den dia, Señor. Danki, oh Dios, pa e pas di Abba ku a reina riba riba bida di Jairo de Caster. Danki, o Dios, pa bo, pa bo gracia, Señor, riba su bida, riba den su cas, riba su ser querinan, Señor. Na su trabou, Señor. Unda ke yega, Señor, o Dios, bo gloria lo manifestá, Señor, o Dios. Unda ke yega, Señor, o Dios, nan lo mira algo nobo kuminsá sosodé den bida den Jairo de Caster. Unda ke pasa, Señor, o Dios, nan lo mira bo Spiritu Santu manifestá, Señor. O, gloria na Dios, Señor. Danki pa e palabranan nobo ku lo sali kuminsá sali for su boka. Danki pa e bida spiritual ku bo lo kuminsá mira den aire. Danki, o Dios, pa e oreanan di den aire di kasa, o Dios, no ta bai tende kosnan malu mas, kosnan ku por shusha su kurpa, shusha su spiritu, Señor. Laga e tende lokual ku el a haña den awe. Dios ke bisa bo den aire di kasa, Risibí lokual ku bo risibí mainta, ta wakzam. Pa bo tin henter dia den presensia di Dios, pasobra Dios ke mira bo perseverá den fe, pa promé, pasobra Dios ta da su palabra, pa promé ke dia kabe revelá su mes na bo, p'e papia den bo bida, p'e bisa bo bo kosnan ku bo mester sa. No ta pa loko nos ta yega Dios ta revelá. Dios ke mira nos tur perseverá, perseverá den fe, anto p'e demostrá nos su gloria den final. Ta p'esei ora bo kuminsá bo mainta den su presensia, anto bo bai henter e dia waakzaam, trankilo, papia over di òf no papia, ku bo tin ku papia un kos ku no ta kuadra, no papia. Keda ketu pa Dios haña su haña su posishon den bo bida, posishoná su mes den bo bida, pa bo ser kontrolá dor di Spiritu Santu, anto pa e Spiritu Santu por hiba bo kaminda Dios ke. Amen. Papia ménos i tende hopi i skundriná nan. I parti nan, ki ta bon, ki ta malu. Anto ora ya bo sa, asina Dios ta mustra bo ken bo tin ku bai om kuné, ki bo tin ku hasi diariamente. Amen. Nos ta bai yega momento di purifikashon kompleto. Purifikashon pa nos bai den santidat. Pasobra tur kos ta krese, pasobra aki un par di tempu, aki un aña ku nos ta resa aki, nos tur ta powerful den orashon. Ta p'esei nos ta yama bo danki, o Dios. Mi aire di kas lo bo tin un dia bendishoná awe. Aleluya, nos ta danki pasobra Dios ta poderoso. Dios ta asina poderoso, tremendo. Aleluya, mesun Dios ta di ayera, di awe ku mañan. Nada un kambia, ta hende so bin ku kos nobo di nan mes ke kambia ordu di Dios. No, yu, e ordu di Dios bo por kambi'é. Ora e palabra di e palabra skibí bira bibu den bo, bo no por kambia nada. Pasobra Dios su ordu ta tremendo. Gloria na Dios. Pampe. Shel i tera. Gloria na Dios. Dios bendiciona tur mi rumannan. Tremendo nos ta rumannan. Amen, amen. Bo ta bendiciona, bo ruman, nos ruman. Nos ruman, bo ta bendiciona. Palabra di Dios ta keda. Tur cos por pasa. E palabra di Dios si ta keda. Nos por cambia y faya, stop di stima y rabia. Aleluya! Tremendo pastor. Tene dur, sende sende. Por laga sende sende. Ato grato ku nos tambe ta sostené bo ruman. Gloria na Dios. Sende sende. Por laga nos dos no por ta biba den mesun kas, anto nos no ta sostené otro. Gloria na Dios. Den mesun kas nos ta, den su presensia, den su palasio. E Dios di ayera. Ruman, nos tur ta den mesun kas. Den mesun kurpa. Nos tin ku sostené e kurpa. Nos tur ta den mesun kurpa. Kiko ku e man rèks hasi, e man links mester sa i sostené. Tin kos ku tur dos man tin ku i un man no tin e forsa pa hasi kos. E man mester ta tur dos man. Tur dos man mester hasi kos. Un man ta e kos ta muchu pisá, dos man ta bini. E poder di bo spirnan, mas spir, brasa, man, tur mester ta huntu pa hise e kos. Nos ta un kurpo nos ta, nos tin ku sostené otro den tur trabou di Dios. Aleluya! Gloria na Dios, si Señor. Aleluya! Tata Santu, danki Señor. Gloria na Dios. Cielo y tera. Aleluya! Gloria na Dios. Gloria na Dios. Ruman, ora, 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 mane ba. Ora ku mi orashon kaba asina aki, ba, mi rumannan tur sa. Tur hende ku mester orashon tur sa ku riba mi, riba mi messenger. Nan ta pidi orashon privá. Despues ku mi ta bai hasi orashon privá. Mi ta hasi orashon privá, despues kasi mi ta keda ku telefòn, ku kiko asina, mi bida spiritual henter dia. Binti kuater shete nos ta pa Señor. Anto bendishoná, pará pa Dios. Mi ta habri tur ora. Ken ku mester orashon, bèl, yama mi riba mi messenger, mi nos ta kla pa hasi orashon. Amen. Tremendo. Tremendo. Ta ka sende sende tur dia. Ta un trabou di Dios e ta, ta un revelashon e ta. Anto den revelashon di mente aki nos ta nos ta papia over di ultimo tempo so. Revelashon, profesianan anto kos, anto ku e guera ku tin na Hamas awoki, ta ku ta e lastu guera. Beibel ta splik'é duidelik den buki di Mikea kuater. Reseba komprendé. Mikea kuater, unu, dos, tres, kuater. Bo ta komprendé duidelik. Kultura di paske kultura di bo mester sa den e tempu tambe kiko ta sosodendo teniendo notisia lesiendo buki wak riba cosa bo mester sa kiko ta pasando tog den e guera aki no kere bo hopi hudiu ta bayendo Israel kumpliendo ku e boluntat di Yahweh Yeshua Mashiach Yeshua Mashiach e boluntat ta kumpliendo. Buki Miqueas ta splika e selo ku ta bira mas grandi ta Israel, tur e nashonnan ta obenesé bin na dje. Anto e ta bisa buki Miqueasnan pa buska sabiduria i konosementu dje kaminda. Ke men einan bo ta komprendé kaba, sin sabiduria, sin konosementu, nan ta bai einan. Anto ku bo bai pone ku Joel 28, dos 28, Pasobra el a derramá su spiritu riba tur karni. No tin kuenti bon ke òf bo no ke. Ei bo tin nos tin ku bai na e kas di Dios. Komo ne? Kas di Dios. Ora bo e e e e e ora bo e kas di Dios no. E reino nos mes e kurpa e iglesia formá. Completo completo, 100% pa Dios. Anto rey. Efesonan 5, el vimos que bruid, añabo, sin mancha, sin plooi, completo limpi, blanco blanco limpi. Esey, e reino, limpi limpi bo ta, completo. Oh, gloria na e, e revelacion e ruman. Bai esei ta ora ku bo ta bai dip ku Dios. Bai dip ku Dios, anto biba diariamente. Tin hende ta, ey, tin hende ku ta bira kristian, nan ta wak televishon mas, nan ta tene notisia mas, nan ta hasi nada mas. Ta kon bo por komprondé profesianan e konan ku ta sosodé? Profesia signifiká lokualnan ku tin ku tuma lugá, ku a ser papiá ku no tuma lugá ainda, anto nan tumando lugá pa bo komprondé bíbliko ku Yeshua ta na kaminda. Pasobra e lastu, e lastu kapítulo den Beibel ku ta Revelashon 22, e ta bisa, Mi ta biniendo. E nada mas nas ke mi ta biniendo wak pa bo ta tal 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 kla. Anto wak pa e porta un sera bo dilanti. Gloria na Dios. Pasobra pafó dje porta tambe ta bisa ta ken ta keda. Aleluya. Ey, danki pa e sabiduria nan aki. E sabiduria nan aki ta tremendo. E sabiduria nan aki mi rumannan tur. Aleluya. E sabiduria nan aki de ta tremendo yo. Aleluya. Pasobra ta Dios so tin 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 e sabiduria nan aki. Nos stima Dios. Ami ku enter Dios tremendo. Aleluya. Mi ta stima bo. Aleluya, gloria na Dios. Tremendo Dios ta. Tata Santo, gloria na Dios. Aleluya. Oh Dios, di mente aki, Señor, un mente ku nos stima bo, Señor. Un mente, Señor, oh Dios, ku nos a drenta bo presencia, Señor, ku adoracion, ku alabanza y oracion, manera bo ke pa nos y, y, y manera bo ke, Señor, e poder di e E poder di konfesá e bo mes palabra na bo, Señor, o Dios. Señor, abu danki ku nos por trese nos ruman Denaida Semeler. Oh, gloria na Dios. Danki, o Dios, ku ta boluntat di Denaida mes di bini awor aki den bo presensia. Pero Dios ta abo. Abo ta ke pa Denaida Semeler tambe ta huntu ku nos. Pa e tin un dia bendishoná pa e kuminsá eksperensiá kosnan di bo, Señor. Gloria na Dios, Señor, o Dios, kaminda bo simia ser plantá. Den bon tera un mata tremendo ta nase ku lo saka bon fruta. Den bida di Zenaida, Zenaida, danki, danki Dios. Danki pa e ruman ku Señor Zenaida Semler ku a bin huntu ku nos awoki. Oh Dios, den e den e e grupo intercedornan di mi ta bin mi ta bini mi ta bin mi ta bendiciona mi ta bendiciona aki Señor. Oh gloria na Dios Tata den nomber di Yeshua Mashiach Señor oh Dios. Mi ta yama bo danki Señor pa bo poder grandi ku a manifesta Señor den e nomber di Jesus. Danki oh Dios i Tata Santo pa Zenaida Semler ku lo ricibi Ku lo risibí bo bo pas, bo gloria, bo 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 bendishonnan, Señor, den e dia djawe. E pas di bo lo reina riba den Naiselmer su bida, riba su kas, Señor, riba su yunan, Señor, riba su ser kerinan, Señor, oh Dios, den e nomber di Yeshua. Ta den e nomber di Cristo Jesus, Señor, stima bo danki pa bo poder tremendo, Señor, ku ta manifestá dor di Señor. Nos stima bo danki, o Dios, ku e dia djawe Zenaida su kas kompleto, su ser kerinan tur, lo ta bendishoná, Señor. Danki, o Dios, pa e dia djawe, Señor, e kaminda ku bo lo mustr'é, Señor, o Dios, ku ta un kaminda di bo, Señor, un kaminda ku bo gloria lo manifestá den su bida, un kaminda, Señor, o Dios, ku nada ke lo bisa, sí anto amèn, pasobra e lo kuminsá eksperensiá bo, bo kosnan, Señor. Danki, o Dios, ku bo palabra lo ta prioridat den e dia di Zenaida Semeler awe, Señor. Danki, o Dios, pa. E pida a e pida awe ku Zenaida lo bai eksperensiá ta kosnan nobo so, Señor o Dios. Danki o Dios ku bo Spiritu Santu a bai promé ku Zenaida di Semuel, Señor o Dios, pa e por eksperensiá kosnan di bo, Señor. Le tin un dia bendishoná, Señor o Dios, pasobra o Dios, nada nada ku nos di bo no por bini den su presensia. Laga e eksperensiá kosnan di bo, o Dios. Laga e konosé ku ta transformashon a yega na su bida awoki, Señor o Dios. Ku e kaminda nobo ku ta kanda riba dje, Señor, ta estigí hopi purifikashon. i santidat. Den e nomber di Cristo Jesus stima bo danki Señor. Bendiciona bo ta Zenaida Semilera di dia djawe. Señor bo ta bon i bo misericordia ta. Aleluya gloria na Dios. Pa semper. Aleluya gloria na Dios. Es ora nos ta cuba ruman shen shen. Gloria na Dios. Nos ta cuba shen shen ruman. Aleluya. Aleluya gloria na Dios. Sí Señor. Gloria na Dios. Santo bo ta Señor. Aleluya. Ora ba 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 sete. Aleluya gloria na Dios. Sí Señor. Oh Dios, sí Señor. Aleluya. Oh, gloria na Dios. Sí, Señor. Oh, danki, Señor. Oh, Santo God. Oh Dios. Oh, danki mi Señor, oh Dios, aleluya. Sí, Señor. Oh, rabasenteria, ba, ba, ba. Danki mi Dios, aleluya. Tremendo bo ta, Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, aleluya. Danki mi Señor, aleluya. Bo ta Señor. Aleluya. Nos Dios. Tata, den momento que Señor oh Dios nos trece Agnes delante de bo trono. Thank you, oh Dios, pa e bida di Agnes, Señor, oh Dios. Thank you, oh Dios, Tata Santo, ku Agnes ta hunto ku nos den mente ki, Señor, oh Dios, pa ricibi cosnan di bo, Señor, oh Dios. Thank you conjuntamente, Señor, conjuntamente, Señor, oh Dios, nos trece Agnes dilanti bo, Señor, oh Dios. Pa bo Spiritu Santo, Señor, tuma control di tur situacion di dje, Señor. Ku bo gloria lo manifestá den su kas, den su situashon, tur kaminda, Señor. Bo Spiritu Santu, Señor, o Dios, tuma kontrol i kami i p'e kaminda mester ta, Señor, o Dios. Danki, o Dios, o Dios, pa su salú, o Dios. No ta trese su salú dilanti bo trono, o Dios, pa su salú, o Dios, o Dios. Pa bo Spiritu, Señor, di Cristo Jesus manifestá den su salú. O Tata, nos ta bai na e krus, e ser di Kalvario, Señor, o Dios, e sanger, e yaganan di Cristo Jesus ka ser deramá den nos direkshon i nos bida, Señor, o Dios. I nos pidi i nos deklará sanashon den bida di Agnes. O Agnes su kurason, Señor, dan ke mas sabiduria i konosementu. Danki pa perseveransia den fe den e bida di Agnes. Danki pa Agnes, Señor, ta un hende humilde, Señor. E sa, Señor, humildad ta pone, Señor, oh Dios, ku bo tene e posishon di traha den su bida. Danki, Señor, oh Dios, Agnes sa kiko ta e stomping blok dilanti ku e tin ku traha riba dje pa kit'é, Señor. Bendishoná ta, Señor, ku Agnes, Señor, oh Dios, ku a komprondé, Señor, e poder di e orashon ta kiko nos mester hasi pa e orashon tuma su posishon den nos bida. Danki, Señor, pa Agnes a risibí den mainta aki, Señor, konhuntamente e poder di e grupo aki, Di orashon ki den su bida, den su kas, den su ser kerí, den su yunan, Señor o Dios, tur, Señor o Dios, lo obedesé nan mes, o Señor, i se aserká nan mama, Señor. Danki, o Dios, pa su yunan, Señor, ku lo ta den desobedensia, lo aserká nan mama, pasobra nan mama tin nesesidat di nan den e momentu aki. E momentu aki, o Dios, tuma bo posishon den nan bida i den e nòmber di Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor o Dios pa bo pa bo poder ma pa bo poder maravilloso den mi hende ki aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Bendiciona bo tata tata. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Nos ke kanta i alabá bo nòmber santu. Aleluya. I duna bo tur adorashon. Santo Dios, aleluya. Abo so, Señor. Danki, Señor. Digno di Tur gloria. P'esei nos ta alsa nos bos i deklará. Oh, danki, Señor. Bo ta santu, Señor. No tin mas santu ku bo, Dios. No tin mas santu ku bo, Señor. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya, sí, Señor. Gloria na Dios. Sí, mi Señor, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Nos ke kanta i alabá bo nòmber santu i duna bo tur Aleluya. adorashon. Tur adorashon, Señor. Tur adorashon ta bai na bo. Abo so, Señor, Ta ta digno digno di di tur tur gloria. gloria. P'esei nos ta alsa nos bos i deklará. Danki, Señor. Ku bo ta Oh, laga nos trese, oh Dios, den momento aki, Señor, oh Dios. Nos ta trese, Señor, oh Dios, tur nos yunan dilanti bo trono, Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, ku nos por ta hunto den bo presensia aki, oh Dios, pa tur lokual ku nos ta risibí, manera Beibel ta bisa den un den un Juan 3, 16, ku Hesus a pasa den tur lokualnan pa nos, i nos tin ku pasa den tur lokualnan pa nos na na komo lenganan. Sa su sima bo danki, oh Dios, pa e poder di abo, Señor, oh Dios, ku e krus ku nos ta karga, ku ta pa nan, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku e zelo, Señor, i e, e sakrifisio di nos tur pa ta den bo presensia, Señor, ku ta pa nos mes, pasobra ta e evangelio, e evangelio, Señor, oh Dios, ku mester riba, Señor, na tur esunnan ku tin nesesidat, oh Dios, ku tin hamber. I danki di nos komo tata ku mama, Señor, ku ta den bo presensia, Señor, oh Dios, buskando mas di abo, Señor, oh Dios. Ku, o Dios, dor di nos, o Dios, lo bo manda bo protegon, bo, bo protekshon lo bin riba nos yunan, Señor. Ku bo angelnan lo kampa na rònt di nan, den, den unda ku nan yega, den kiko ku nan ye pasa, Señor, kiko ku bin riba nan, Señor. Ku nan lo ta protegá bou di bo halanan ku ta halanan todopoderoso. O Dios, ku nan lo tin e outoridat tambe di kana riba kolebra ku skarpionnan, Señor, o Dios. Pasobra nada, nada ku no ta di bo no por bini riba nan. Debidamente ku e orashonnan ku e kosnan ku nos komo tata ku mama ta hasi pa nan den meinta aki. E o Dios, danki Señor o Dios pa kada un orashon hasi pa bo prohimo, nos mes lo ser bendishoná. bendishoná. Ta p'esei danki nos yama bo danki, danki tur kos pa nos yunan, nos nietunan, Señor, huntu ku nan yega, kiko ku nan hasi lo ta bendishoná. Tata, danki pa sabiduria den nan bida, konosementu den nan bida, Señor, pasobra abo ta un Dios tremendo, abo ta un Dios ku ta hasi kosnan bira di imposibel bira posibel. Abo ta un Dios, Señor, o Dios, ku a yama nos den mainta aki, Señor, o Dios, ku na ku nos por intersedé pa nos tur ser kerinan, nos ser kerinan, nos yunan, tur bisiña, tur esun ku konosé bo, Señor, o Dios, pasobra nos ta e lus, e lus manera Hesus a yega, ora Hesus a yega na, ora Hesus a sali, ora Hesus a sali for e desierto, ora Hesus a kabe ta viktorioso riba Satanas, ku Satanas di Hesus, Mi ta laga bo pa un tempu, pero Hesus sa ku ora e bin bèk e ta heka sien, pero ora Hesus a bai, promé kaminda ku Hesus a bai, Buki Lukas ta papia di dje, Promé kaminda ku Hesus a bai ta kaminda, el a lanta komo un hóben, komo mucha yòn. Anto ora el a yega einan, e no a papia nada. El a yega den e suidat, Beibel ta bisa, el a yega den e suidat di morto i e bario di pekadónan. Ora el yega para einan, úniko kos ku e di, úniko ora el yega para so e lus a resplandesé. Anto despues e di, Arepentí! O Tata Santu, danki pa e poder ei, e poder ei ku nos lo ku lo manifestá den nos. Danki pa e poder ei ku lo manifestá den nos ruman awe Alison Rijsenburg Chedosor, ku ora e yega, e lus lo resplandesé den e den e mundu, den e den e siudat di e pekadornan i e stat di e e e e mortonan. Ora Alison Rijsenburg yega awe, e lus lo resplandesé dor di dje. I arepentí e mester bisa pasobra nan tur lo kana bin di noord, west, zuid i pa algu grandi sosodé, pasobra yega e tempu ku tur rodia lo dobla i tur lenga lo konfesá ku Kristu ta Hesus. Tata, danki Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos generashonnan tur. Danki pa nos ruman Juan Carlos. Juan Carlos, Señor, o Dios, e poder di diablo ku a manifestá den den Juan Carlos su bida dia mente ki, dia mente ki, Señor. Dia mente 18 septiembre ki, Señor, Juan Carlos no a lanta di su mes, Señor, pero Juan Carlos a lanta, o Dios, di e dor di e poder di bo ku a manifestá den Juan Carlos su su soño, den su meinta, ku e sa ku ora e lanta den bo presensia, e kuminsá e dia ku abo, e tin un dia tremendo bendishoná, e tin un komunion íntimo ku bo, i bo Spiritu Santu lo gui'é. Ta p'esei, o Tata, danki, o Dios, p'e pas di abo, e pas di abo i e grasia di abo ku a reina awor ki. Na e momento ki saliendo for e grupo den un akuerdo ki ku nos ta trese Juan Carlos huntu ku nos, o Dios, danki p'e pas, e grasia tur ku a baha riba dje, tor di dje i ministra den su kas, riba su serkerinan tur, o Dios, hunde ke yega, Señor, o Dios, o Dios, nan lo mira algu nobo den bida di Juan Carlos. Tata, danki, o Dios, bo poder. Bo poder maraviyoso. Danki, o Dios, ku kosnan nobo ku lo pasa den medio di Juan Carlos. Danki, o Dios, ku bo kuminsá, ku bo lo kuminsá revelá bo mes, e profundidat, bo sekretonan, bo misterionan. Ora ku Juan Carlos perseverá henter e dia, perseverá den fe, henter e dia abo, hopi waksam ku tur kos, ku e lo gana e prijs ku lo bo tin p'e. Ku, o Dios, ku ta e korona di bida, Señor, manera bo bisa ku ta bida eterno, Santa, manera bo ta bisa ta den buki Santiago nan un diesdos, bendishoná nos tur lo ta. Ku den momentunan ku nos lanta huntu, bendishoná nos lo ta. Santiago un diesdos, Bendishoná tur e nos nos lo ta, ku ora nos perseverá den momentunan di tentashon i prueba, i nos lo risibí e korona di bida ku Dios tin, pasobra nos ta viktorioso den e momentu di prueba ku tentashon. Nos risibí e korona di bida ku Dios lo tin pa nos, ku ta bida eterna. Gloria na Dios! Tremendo! Laga nos ban pa e angelnan, E angelnan ku ta ministrá den mainta aki rònt di nos, the presence of the angel. Gloria na Dios. Juan Carlos, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia ku permití Dios posishoná su mes den bo bida. Aleluya. Gloria na Dios. Dios su angelnan, e angelnan ku ora bon fuera bo ta karga e gloria di Dios. Beibel ta papia e gloria di Dios ta ser protehá dor di e kerubinnan. Pasobra e gloria di Dios ta e kos ku Dios hasi dor di bo bida ku hende no por komprendé, pa nan por bini na e kurpa. Awèl e gloria ei ta ser protehá dor di e kerubinnan. E mighty power di Dios ta ser protehá dor di e kerubin. Juan. Ta waksa no tira perla ku bo risibi den mente ki pa nuende. No tende nada pa loko i no mira nada pa loko. Keda ketu, menos papia i risibi di Dios. Gloria na Dios, aleluya. Tremendo Dios, aleluya. E gloria di Dios, aleluya. Angelnan di Señor. Aleluya. Danki Señor. E presencia di angelnan. Mas ruman den un acuerdo nos ta den bo cas. Ora bon, ta invisibel ta bira visibel. Ora bo bisa dikon ku e pasa, Dios su angelnan ta den bo cas rond di bo. Oracion, alabansa, ke curason hustu, Esei bo ke? Anto bo ta bo ta bo ta ekspektá algu di Dios den bo bida? Ruman, angelnan ta rònt di bo pasobra Dios ta spiritu. Karni ku sanger no por yega den presensia di Dios. Amen. Kòrda ku Hesus di ku nan den buki Lukas diashete, 20 ku 21, ora e fariseonan a puntr'é over di reino, el a bisa nan, Ora e reino tin ku yega, Un ta kos ku bo wowo por mira. Ta ku Dios, Dios a splika nan masha tempu kaba over di e seru ku tin ku ser formá. Tur e konan ku Israel to e tòg e fariseonan a bin puntra Hesus, Wak pa nos, wak pa nos, no ta mane tin nos rumannan, no ta mane e hendenan ku no sa ku ora e reino ta manifestá ta spiritual. Bo mester ta yen yen dje palabra kompleto na Dios pa bo komprondé e mes ta revelá su mes den bo bida. No kere ta un koko bo ta mira ate ta bini ou nei. Den bo e ta krese obligatorio bo no ta disidí nada di bo mes. Dios ta disidí pa bo. Haña bo ta ña bo den sierto kosnan tremendo. Manera bo ki Deuteronomio 28 ta papia ku lo bo bin kana riba kayanan ku ta puro gold, ku bo ku bo lo bin biba den kamindanan ku bo mes no por a makina bo. Esei ta ora ku shen shen palabra bira bibu den bo. Nada nada mas ku ta di Dios so. E ora ei lo bo komprondé e reino. Pasobra manera Juan ta bisa, Hasi bo bareranan stret. Basi bo bareranan stret, anto e ora e Reino ta manifestá den bo bida. Hesus di ku nan, No kere abo ta bisa ateya ateki, no ta algu ku bo wowo no por mira. Komprondé e ora ei el a bin biba den bo, tuma posishon di tur kos bo a permitié. Anto ta ku nos ta papia di lastu tempunan no. Ta konan ku tin sosodé por sa e ta siki bin. Awor ku ta momentonan pa e e prediká e kokatuna na e mas no. Ey, en serio, gloria na Dios. Mi ke prediká e konan aki pero mi ta tin un palabra be tremendo, palabra tremendo. Oh Dios, aleluya. E palabra tremendo, m'a papia eigenlijk. Pero laga nos bai, mi ke bisa e palabra, e palabra di awe tabata ta den buki Isaíanan seis un. Isaías seis un, tendé bon, seis un versíkulo unu, E Spiritu di Señor Dios ta riba bo, riba mi, pasobra Señor a ungí mi pa hiba mi bon nobo na esnan afligí, i El a manda mi pa kura hende di kurason kibrá. Tremendo! Esei ta e yamá e profesia di Hesus. Aleluya! Anto e ta bisa pa proklamá e libertat na e katibunan i e libertat na e presunan. Ruman, bo sa kuantu di nos ta katibu di nos manera di biba? Nos ta katibu, hopi ta katibu di nan manera di biba. Kere ku ta bon, pero nan ta mará pasobra nan e dorbrak ainda. Nan ta bai misa hopi ai, nan ta haci hopi cos hopi ai, pero ora Cristo bin, nan ta esunnan cu e e lampi sin zeta. Ta p'esei awor cu nos a formando nos tur hunto, Pastor Alison Rijsselberg tende, Dios kere bisa bo algo ki ruman. Di ultimo tempo, e manera Papa e profecia di Jesus. Buki Isaías a esun, Tende bon, e Spiritu di Señor ta riba mi, pasobra Señor a ungí mi pa hiba e bon nobo na esnan afligí, i El a manda mi pa kura hende di kurason kibrá. Ruman, pa nos tur e palabra ki ta e evangelio den bo bida, un ta pa boso, pa e trabou di e evangelio kontinuá Na e pueblo di Dios. Dios por a yama otro hende. Dikon Dios a yama abo? Bo sa dikon Dios a yama abo? Kòrda den buki Ezekiel ku ta bisa, Mi ta yama bo, mi ta pone bo den e hendenan e kabes duru. Mi ta manda bo den e hendenan kabes duru, kabesura. Asina Dios di ku Ezekiel. Awel, Dios a yama Ezekiel pasobra Ezekiel ta por a a permití Dios traha den su bida. Ta p'esei Dios a yama nos, pa dura nos, dor di nos e por hasi e kos ei. Anto aki Dios ke bisa bo, Dios por a yama otro hende, pero el yama abo, pa e laga su spiritu ba. E spiritu di Dios, di Señor Dios ta riba bo, pasobra Señor a ungí bo pa bo hiba e bon nobo na esnan afligí, i el a manda bo pa pa kura e hendenan di kurason kibrá i pa proklamá e libertat na e katibunan i i libertat na e prezunan. Amèn. Esei Dios a manda bo pa hasi. Nos tur huntu sostené otro. Tuma e palabra aki, rumannan. Tuma e palabra aki. Isaías 6 un, versíkulo unu. Amén. Bo por sigui resa sobra, pero tremendo tra esei ta e profesia di Hesus. Isaías ta splika kiko e lo bin hasi, pa ki motibu el a bini, ken e ta. Bo tambe. Pasobra nos ta kristian, nos ta representá Hesus riba e planeta aki. Kòrda bon, rumannan. E gloria ku e onor ta di Dios, pero aki ta bisa e spiritu ta riba bo. Anto for e spiritu ta riba bo, e spiritu ta hasi su kos, ku ta e mes ku ta Dios. Permití asi, no laga nada nada bira un stompenblok pa stroba e spiritu di Dios hasi e trabou den bo bida. Ta hopi waksam awe mi rumannan. Ta hopi waksam, wak bon. Kiko bo ta tende, kiko bo ta mira, kiko nan di papia ku bo e hendenan den bo presensia. Pasobra lokual ku bo risibí den mente aki ta hopi bendishoná. Amen. Gloria na Dios. Guard'é bon skibié. Isaías 6 un versíkulo 1. Amen. Gloria na Dios. Mi ruman, laga nos trese Estelin Scope dilanti e trono. Nos tur conhuntamente gloria na Dios. Tata, danki Señor. Danki pa den mente aki, oh Dios, cu nos por a bini hunto y trese Estelin Scope dilanti bo trono, Señor. Bo trono tremendo, bo trono di gracia, Señor, oh Dios. Bendiciona, oh Dios, ta abo, Dios, cu Estelin bo boluntad a ser cumpli den su bida. Bendiciona ta, Señor, Estelin Scope, Señor, cu den mente aki, Señor, el a bin busca bo presencia, Señor. Pasobra e sa cu ora e ta den bo presencia conhuntamente hunto cu nos, Su dia lo bai bendishoná. Su dia lo tin kos nobo den dje. E lo eksperensiá kos di bo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e humildat di dje ku el a sakrifiká di bin huntu ku nos. Pasobra despues kada un sakrifisio tin un bendishon. Bo ta presentá bo mes den nos bida, Señor. Tata, bendishoná bo ta, o Dios, pa Exelina awe lo tin un dia bendishoná. Danki pa e pas, bo grasia, Señor, o Dios. Ku a ta reina riba dje awor ku den su kas, den riba su serkerinan tur, Señor, o Dios, i bo boluntat ku lo ser kumplí henter dia awe, den e dia di dje, Señor. E komunion ku lo tin íntimo ku íntimo ku bo, Señor, ku bo lo tin e lastu palabra den su bida, Señor. Danki, Señor, o Dios, pa un dia, Señor, bendishoná unda ke yega, na su trabou, na skol, unda ke bai, Señor, unda ke tin ku bai, Señor. Nan lo mira ku algu ta pasando den bida di e ruman Etselings. Scope ki, Señor, ku algu di Bo, Señor, algu tremendo, algu supernatural ta sosediendo, Señor, oh Dios. Tata, nas Etselings sabiduria i konosementu, Señor, pa e por permití Bo hasi e trabou di Bo den su bida, den e nomber di Jesus. E diesocho sèptèmber ki Etselin lo bo tin, lo bo tin un diesocho sèptèmber bendishoná. Gloria na Dios. Aleluya. Mm. Aleluya. Gloria na Dios, mi hermana. Tremendo dos. Aleluya. Gloria na Dios. Dios ta Dios ku ta hasi kos grandi. Anta kos tremendo. Aleluya. Aleluya. Los grandi. Dios ta hasi kos grandi. Dios ta hasi kos grandi. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios y Señor. Cielo y tierra lo por ah. Racubo. Aleluya. Dios di ejército. Aleluya, gloria na Dios, hola santo Dios, aleluya. Aleluya. Bis'é huntu ku mi, Ken den e shelunan? Aleluya. Dios di ehérsito, ken manera bo? Den e kongregashon. Grandemente temí. Bo trono, o Dios. Bo fieldat ta rondoná mi. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, den mente ki, Señor, conjuntamente, Señor, oh Dios, nos ta bini den e grupo di mente ki, Señor, oh Dios, pa lanta, Señor, pa papia y pa pa trece na bo, Señor, Ezequiel 34, Señor, oh Dios. Nos ta lanta, Señor, Dios, pa cada un hende, tur hendenan ka bai tur iglesia, Señor, tur hendenan ku ta yama pa bo, Señor, pero dor e trato ku nan ta haña na misa, dor e palabranan, dor e manera ku nan ta ser tratá, dor e pastornan, Dor e apòstelnan, Señor, o Dios, Tata Santu, Bu ta bo manda e kos, Señor. Para tur e kosnan, Señor, o Dios. O, nos ta yama Bo danki, Señor. Danki, o Dios, pa sanashon den bida dje rumannan, Señor. Danki, o Dios, pa tur lokualnan ku Bo papia, Señor, o Dios, dor di nos den bida di tur rumannan, Señor, o Dios. Pordoná tur e pastornan ku e apòstelnan, Señor, pasobra nan sa ke ta hasi, Señor. Pero, Tata, dura tur tur e ruman, tur e kurpa di Bo, Señor, tur esunnan, Señor, ku ta ta Bo kreashon, Señor, o Dios, duna nan sabiduria i konosementu pa nan por komprendé ku den último tempunan aki tin hopi pastor falsu, hopi apòstel falsu, hopi, hopi profeta falsu. Tata, laga nan tin e bista, Señor, o Dios, i laga nan komprendé, Señor, ku nan tin ku bin bo kas, nan tin ku bin den bo presensia. Anto ku ta bai mentu iglesia ta tur kos. Bo por sinta na bo kas tambe i risibí di Dios. Ta ku ta e ku ta e komunion íntimo ta prinsipal. Tata nos yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, pa kada kada un ruman ku a bai iglesia i pastornan a papia malu pa nan, Señor. Tata, na e momento ki laga nan risibí un sanashon den nan kurason, laga nan risibí un sanashon den nan mente. Kada un palabra, kada un pensamentu, kada un idea ku a bin robes for di altar ku no ta di bo, Señor, for di altar di demoño den nan bida, den nomber di Cristo Jesus, nan lo prevalesé den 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 bida dje rumannan aki. Kada un palabra ku a bin di altar di e demoñonan i den bida di kalke ruman ku a siña den nan, den e nomber di Jesus. Oh Dios, e palabra lo bai bek riba nan bida i nan lo ser kondená, Señor, oh Dios. Pasobra e rumannan tur ku a bin inosente ku nan karga pa lege na altar, Señor, oh Dios, den momento ku Señor nan lo risibié dor di e outoridat di Cristo Jesus ku ta ser ministrá dor di e den e mainta ki, Señor, oh Dios, sana tur e kurasonnan, Señor, oh Dios, ku ta di doló, ku ta di doló di palabra, ku a ser insultá. Ku hopi kos el papia di nan bida, ku pastornan falsu, ku adoradornan falsu, un altarnan shushi, hendenan di mundu ku ta toka den misa. O Dios, dil ku nan, Señor, o Dios, kibra nan, Señor, manda nan, manda nan e Ezekiel 34, o Dios, pa nan resa i kose, pa nan sa kiko lo sosode ku nan. Tata, kita tur e karnenan fei nan. Pasobra bo karnénan, Señor, ta ser, ta bo ta, ta, ta bo ta duna bo karnénan koe kome, un ta nan ta duna tuma tur kuminda kome. E, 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 e herdernan ta tuma tur e kumindanan ku ta binchi riba nan mes ta kome nan. Anto laga wòlf kome karnénan den e nòmber di Hesus. Tata, para meimei dje kos aki, basha nan abou tur. Pasa nan tur abou ku tin ideanan di plaka, ideanan di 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 prosperidat, ideanan di papa koi kens, ideanan di traha henter dia, anto kere bo bo ministra un pueblo. Nunka bo bida den e nomber di Hesus. Tata ta pa duna karné, pero Ezekiel 34 bo ta bisa kon lo bo tuma tur e karnénan bek. Ora ku e saserdotenan, ora ku e saserdotenan, bo sirbidónan no a kumpli ku lokual ku bo ta ke. Na e momentu ki Tata, mi ta, mi ta, mi, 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 mi ta, mi ta pidi, mi ta pidi bo, Señor, derramá bo Spiritu di bèrdat riba e altarnan i tur pasa nan abou, den e nòmber di Yeshua. Tur e pekador, tur e klup di damanan ei, hopi hende muhé so den misa, hende muhé so den misa. Hende muhe so. Amber di Cristo Jesus. Unda hòmber nan a keda? Ha? A tarta hende muhé so, unda esei a sali? Pastornan ta biba un bida gewoon, un bida ku nan sa ki bida saserdote ta ku ta bintikuater shete mester ta pa Dios. Hesus, ora Hesus a kuminsá ministrá, e ntra mas. Ora Pablo tambe kuminsá kana na kadena, e por a tra mas. Pablo tabata un trahadó di tent, sí, pero ora el a kuminsá traha na, ministrá na kadena, no, sera su nan ta ser'é, e por a traha. Anto awo, awo, awo tur hende ke traha, traha ku fe riba nan penshon, anto nan ke ministrá komo, komo pastor òf komo apòstel, komo profeta, nan ke ministrá. Ministrá na ken? Anto bisa karné anto di nan, Bo no tin niun karné. Karné anto di Dios. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Tata, danki pa e mente aki, Señor. Danki, o Dios, ku bo gloria a manifestá, Señor. Danki, o Dios, ku nada di nos mester kosta di bo, Señor, o Dios. Bendishoná, Señor, o Dios, nos tur tur komo rumannan ku ta ta huntu den mente aki, Señor, o Dios, ku bo poder a manifestá. Danki, Señor, o Dios, ku nos ta tin un dia bendishoná, Señor. Danki pa tur lokual ku bai sosodé awe, Señor, ta bo boluntat ser kumplí. I nos sa ku den último tempunan ku ta kos grandi ta sosodé, ku nos tur lo tin un dia bendishoná. O Tata, danki pa bo palabra, danki pa bo adorashonnan, danki pa tur kos, Señor. O Dios, den nòmber di Yeshua, primero ku nos ser laga nos hasi un orashon pa mi kasá Soraida. Tata danki Señor o Dios pa mi kasá Señor o Dios. Danki ku mi kasá ta sintá ei ei ta sostené mi den tur palabra den tur mensahe den tur kos. Danki o Dios pa e palabra di bo ku ta biba den dje Señor. Danki pa bo Spiritu Santu Señor o Dios ku ta biba den dje ku ta bo mes Señor. Danki o Dios pa e transformashon radikal ku a bin riba su bida Señor. Danki o Dios pa bo ku bo ta usa komo un mensahero di papia na bo pueblo Señor. Danki o Dios pa tur esunnan ku bo ta yama ku bo a yama Señor ku ta bin ban di dje Señor o Dios pasobra nan ta mira algu tremendo den dje Señor. Danki pa ta un guia pa e pueblo di Delft Señor o Dios. Danki pa ta un guia pa su famia kompleto Señor o Dios. Danki o Dios pa tur lokual ku a sosode den su bida Señor o Dios ku o Dios taba ta bo Señor ta bo ta ta prinsipal den su bida Señor. Danki, o Dios, ku e palabra ta prioridat den su bida, Señor. Danki, o Dios, ku e sa, Señor, o Dios, ku e tin un kasá, un hòmber di Dios, Señor, i e sa si su tata sostené e vishon, sostené e vishon di su kasá, Señor, o Dios. Tata, danki, Señor, pa sabiduria ku e tin, Señor, tòg, Señor, e ta humiliá su mes i e ta laga su kasá ku ta ami, o Señor, na palabra, Señor. Ta p'esei, o Dios, Señor, danki, Señor, o Dios, pa bo, pa bo, pa, pa bo kualiteitnan, Señor, o Dios, pa bo palabra ku ta bibu, Señor, i. Bo gloria ku nos ta drentando i ku nos ta karga i e dimenshon haltu ku nos ta bayendo den dje. Danki, o Dios, pa tur esnan rònt di nos, o Dios, ku ta ku ta huntu ku nos, ku ta stima nos. Danki, o Dios, pa e gobièrnu di Delft kompleto sa ta ken nos ta, tur hende konosé nos i tur kaminda nos ta, Señor, pasobra ta bo gloria tin ku manifestá, Señor. Danki, o Dios, ku Delft kompleto sa, Señor, ku nos ta pastornan di iglesianan i nan sa, Señor, ku nan ta bai òm ku nos i nan ta respetá e outoridat di Cristo ku salvi mi kasá, Señor. Danki, o Dios, p'e kasá ku bo duna mi ta bendishoná, Señor. Danki p'e dia djawe, Señor, o Dios, unda ka yega su gloria, bo gloria ta manifestá, Señor. Danki pa bo angelnan ku ta kampaná rònt di dje, Señor, i e palabra di bo, Señor, unda ka yega, Señor, ta engrandesé, engrandesé bo nòmber. E sa kaba, Señor, o Dios, ku nan ke òf lagi tende, pero el a papia sí, den nòmber di Yeshua. Bendishoná mi kasá, Soraya, lo ta awe. Gloria na Dios! Mi rumannan tur, nos ta yega nuebor, un dia bendishoná diesocho sèptèmber, amèn. Nos lo topa otro tremendo i no lubidá pa nos sostené nos ruman Jesusor i di shama Dios danki, bisa Dios danki pa bo boluntat ku lo sea kumplí den e bida di pastor Alison Rijsenburg awe. Keda ke bendishon mi rumannan, un dia bendishoná, aleluya.